Kran na bak bintéh ha. Ngon peudeb hana. Le tu'i karena meukarat tu'i laju ilée. Meumita teuk ngon peudeb meuhana teuk udeb. Péh-péh bintéh hana item cit, iputa-puta kran cit hana item, dan sumen pane kran. Akhé buet ha ipike lé kana ka trép that. Hana meu-i kadang itu. Pato lam teudeue dalek meuti. Keuneuk teubiet, iteubiet. Lagée nyan iteubiet, iteubiet. Iteumeunak ji dah nyan. Ka meuligan iliweue tanyoe iteubiet. Nyoe makna jih meunyoe meurumpok lagée nyoe kran teungoh deh, atrek saboh langkah. Iteubiet i. Jih nyan jih. Nyoe kali atrek saboh langkah, iteubiet i. Itanyoe meunyoe trok u kota hana peue tabeubeuhe-beuhe, tapeubani-bani, tapeudeuh-peudeuh carông tanyoe. Malée tanyoe dek, yakin keu awak nyoe. Jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian, yang kedua, nyoe malam nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, nyoe bahasa dakwah tanyoe malam nyoe bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Kamoe nyoe han jeuet tawoe. Ilôn dumbang jeuet. Nyan tawoe jinoe jeuet cit. Ha, nyoe bahasa Aceh Selatan. Jadi, meunyoe na ibu bapak enteuk kadang nyang kureueng-kureueng muphom bacut, peumuphom-muphom ju. Ha, paksa-paksa ju peumuphom, mangat bagaih lheueh buet tanyoe malam nyoe. Ha, kemudian malam nyoe, nyoe bak panitia meulakée meuáh, kadang malam nyoe tanyoe hana treb, agak-agak siat mantong. Takalon teuk ka abéh-abéh woe, tawoe ju tanyoe. Ha, meunan. Ya. Dah lah ya, hanya ulang-ulang kaji mantong ilée biôk. Mungkin hana dari awal. Dah ya. Jadi, mungkin malam nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, nyoe teuk terutama sekali apabila na penyampaian lôn tuan malam nyoe nyang sebalik daripada ibu bapak teupeue. Nyoe umpama, lôn peugah inoe teuk saboh-saboh hai nyan jeuet. Nyang ibu bapak deungoe bak majelis taklim han jeuet. Atau lôn peugah inoe teuk han jeuet. Nyang ibu bapak deungoe bak pengajian jeuet. Nyoe kon ka meulawan lagée nyoe. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk ibu bapak, 12 jaroe lôn di ateueh ulée, neutulông peusaheh lom bak gurée-gurée tanyoe nyang na di gampông nyoe. Itanyoe inoe na abi, na gurée-gurée tanyoe nyang laén. Meunyoe geukheun lé gobnyan teuk kon lagée nyan, lagée nyoe nyang beutôi. Harapan lôn tuan ibu bapak, neutinggai ata ulôn, neucok ata gobnyan. Sabab pakon? Beuliau-beuliau nyoe leubeh raséh, leubeh alim, leubeh muphom syariat ketimbang ulôn tuan. Kon jeuet lagée nyan? Bék meusangkot-sangkot tanyoe di akhirat singoh kakak. Bék singoh awak nyoe seutôt lôn di padang mahsyar. Jinoe bék an lôn peutimang awak nyoe idéh singoh di akhirat, kadang lôn meulapoh-lapoh idéh. Meutapi-tapi lôn idéh. Meutamah ma awak nyoe lom singoh. Maka jih meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk, tanyoe na abi, tulông peusaheh bak abi tanyoe dan tulông peusaheh bak gurée-gurée tanyoe nyang na di gampông nyoe. Dah lah ya, nyang ka nyan. Jadi, nyoe lôn tuan sampaikan mungkin tidak dari awal, di pertengahan daripada perjalanan Mi'rajnya Rasulullah. Mungkin tentang Isra wal Mi'raj kali pernah lôn tuan sampaikan ibu bapak lôn tuan ban bandum. Jadi, nyoe lôn cok bak teungoh mantong. Di ketika Nabi kita perjalanan dari alam malakut untuk sampai ke alam jabarut, yaitu alam lahut adanya. Nah, ya. Sebab Nabi Isra wal Mi'raj nyoe ibu bapak, dalam semalam Nabi tembus melakukan perjalanan itu tiga alam. Alam dunia, alam fisika, alam zahir, alam malakut, dan alam lahut juga yang disebut nantinya yaitu alam jabarut. Tiga alam. Yang alam lahut, yang alam dunia nyoe toh dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Ya. Kemudian yang kedua, yang alam malakut toh dari langit pertama sampai Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha sampai Arsy Kursi itu disebut nanti dengan alam lahut. Tiga alam sekaligus Nabi kita itu diperjalankan oleh Allah tembus hingga beliau berada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di ketika Nabi tanyoe ibu bapak geumé lé malaikat Jibril dari langit pertama, kedua, ketiga, dan keempat, bak langit yang ketujuh, Nabi tanyoe nan meurumpok ngon Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ketika itu berpesan kepada Nabi, "Muhammad, na lôn tuan ya Rasulullah. Nyoe Muhammad tulông bitée bak umat gata bahwa tanah surga itu subur dan tanam-tanamannya adalah perbanyak bibitnya. Kheun bak umat gata peuleueh bibit untuk di surga, karena tanah surga itu adalah tanah yang sangat subur." Saboh riwayat geupeugah ibu bapak lôn tuan ban bandum, yang menjadi bibit di surga nanti adalah penyambung tali silaturahmi. Tameugot sabe-sabe tanyoe deh. Bék tamupake sabe-sabe tanyoe kakak. Apalagi nyoe dua malam teuk nyoe tanyoe akan pesta demokrasi. Nyoe bék na mupake-pake sabe tanyoe bang. Bék na mupake-pake. Gob meuteumé kursi tanyoe nyang mupake kon a, di ateueh a. Di pilihan kita boleh berbeda. Pilihan kita boleh siapa saja yang mupake nyan peue pasai. Maka bék mupake, bék mupake-pake. Lagée nyan ya. Nyang pilih-pilih aju, mari kita sukseskan pesta demokrasi kita sama-sama, bék na karu-karu, kemudian siapa yang kita pilih terserah pada hati nurani kita sendiri. Nyan lagée nyan. Bék mupake-pake. Sabab pakon? Ngon han tamupake, ngon han tameucungom-cungom, ngon han tahana meupeugah-peugah haba, nyoe berarti kita sudah tapeusapat bibit-bibit untuk kita bawa nanti ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang di mana kita di sana nantinya akan tinggal selama-lamanya. Surga luar biasa indahnya, yang enteuk insya Allah akan lôn utarakan hana le meubiôh, sambungan daripada yang Abi peugah. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ya, nyang ka ilée. Orang yang suka memutuskan tali silaturahmi nyoe kon di akhirat mantong meukarat, di donya pun gobnyan ka meususah. Hana timang tanyoe meunyoe mupake sabe-sabe tanyoe. Hana timang tanyoe bang meunyoe tanyoe nyoe han tapeugah haba sabe-sabe tanyoe bahan leubeh daripada 3 hari. Tajak rumoh khanuri, tajak baca samadiyah, tajak meudoa u rumoh syedara tanyoe. Apabila lam kawan nyan na ngon tanyoe inan ngon tamupake, han tateujeuet duek lé inan. Payah taduek ho laén. Susah tanyoe udeb lam donya. Bak rumoh khanuri, payah tajeungeuk-jeungeuk na jih inan beuhana. Susah udeb tanyoe. Tapi kalau tanyoe tameugét-gét, bisa taduek sama-sama. Teukeudi putôh rukok tanyoe jeuet tapeuhabéh rukok jih. Teukeudi habéh rukok jih tasom rukok tanyoe. Nyan mangat udeb. Mangat lagée nyan. Jadi, kalau udeb nyoe sama-sama ibu, indah rasanya. Mangat. Di donya kon terasa indah, apalagi sampai ke akhirat nanti. Nyoe tamupake-pake, deuh tanyoe kalon ho laén, ijih kalon ho laén, tanyoe kalon ho, hana timang. Jadi, orang yang memutuskan tali silaturahmi, nyoe biôh ulang kaji tanyoe biôh malam nyoe, leubeh hina dibandingkan dengan Firaun. Firaun nyoe bang santiang akai. Firaun, turi awak nyan Firaun. Hana ka? Ilôn hana ngaji. Leubeh gét bék tamuturi meunyoe model-model Firaun. Ya. Suatu ketika Firaun itu sampai tamu istimewa ke rumahnya. Tamu istimewa, bestinya, teman akrab Firaun, soe? Iblis. Firaun, teman akrab Firaun itu Iblis. Saboh bantai dua. Jadi, watée trok Iblih keunan, Fir'aun teungoh duek ateueh kursi. Layaknya seorang raja lah, ya. Kok Panama sibak teungoh itarek nyan. Mak, oh, Panama teungku, mapa ku teupeue lôn pih hana inan watée nyan. Tatudôh ju oh ilée. Mangat bagah seuleusai buet tanyoe. Geutok pintoe lé Iblih. Hana jok saleuem. Peue tajok saleuem? Iblih. Di dalam pih Fir'aun. Peue payah saleuem? Kheun lé Iblih watée nyan, "Soe i luwa?" Ah, hana iseuôt Iblih. Geutok lom. "Soe i luwa?" Fir'aun nyan ibu bingkeng. Cit bingkeng, makajih nyang bingkeng-bingkeng inoe nyang keu nyang seutôt. Nyang bagah beungèh, Fir'aun cepat sekali marahnya. Amarahnya cepat sekali memuncak. Tuhan. Bagah beungèh. Soe luwa ikot lé Fir'aun. Hana iseuôt Iblih, tungang Iblih. Beudôh Fir'aun, sakét até Fir'aun, dibeudôh jak buka pintoe. Nyoe kon sakét até Fir'aun, nyoe kon puayang-puayang Tuhan nyoe. Buka pintoe keuneuk tampa sigoe lé Fir'aun, ban ikalon Iblih. Meuteun apa Fir'aun, "Oh, kah, Blih." "Hooh," ikheun lé Iblih. "Peue cit hana kaseuôt watèe lôn peugah soe?" Ikheun lé Iblih watèe nyan. "Fir'aun, peue cit kapeugah kah Tuhan lé, meulôn i luwa hana kateupeue. Tuhan nyan jiteupeue peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Tuhan nyan geuteupeue peue nyang deuh, peue nyang teusöm. Sineuk binatang itam yang berada dalam batu hitam, berada di dalam gelapnya malam. Tuhan geuteupeue na binatang nyan inan. Lôn likot pintoe hana kateupeue, nyan Tuhan peue? Tuhan baneng." Kon ka teubuka rahsia Fir'aun kon Tuhan. Iblih nyek-nyek dah ngon Fir'aun. Kheun lé Fir'aun watèe nyan, "Blih, bèk teuga-teuga that kakheun. Ideungoe lé awak nyoe teuk hana ipatéh lé lôn Tuhan." Fir'aun hana yakin cit jih Tuhan na. Ipeutuhan-tuhan laju. Man Fir'aun nyoe udép, saboh riwayat peugah ibu bapak, 600 tahun. 600 thôn udép Fir'aun. Lheuh pakon ureueng nyang model-model nyan trép maté. Jikalon di gampông nyang beurô-beurô seumayang, ho trép ninggai. 600 tahun yang dia akui dirinya sebagai Tuhan itu selama 400 tahun. Makajih meunyoe keuneuk panyang umu, bèk ibadat. Mangat nuraka preh di akhirat nyoe. Ya, ya? Jadi, Fir'aun nyan jih, sigoe jak WC jih 40 uroe. Na riwayat lôn baca, 40 uroe sigoe ijak WC. Mangkiban keu Allah Tuhan, hana doa peugah. Pajoh ju ilèe, 40 uroe sigoe nyan opor. Bongkar mesin. Adi dah. Iblis watèe nyan lheueh tamong u dalam rumoh Fir'aun, Fir'aun duduk seperti sedia kalanya, Iblis hana duek. Dikeulileng keu kurusi Fir'aun, ikalon keu bak ulèe Fir'aun. Kheun lé Iblis watèe nyan, "Fir'aun, mang kuakui 'oh paléh kah. Duek paléh lôn han ék kulét paléh kah. Talo lôn ngon kah. Tapi Fir'aun peureulèe kah teupeue. Singoh di akhé jameun na saboh umat, yaitu umat Muhammad, di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugöt, tetangga ngon tetangga jimupake. Maka Fir'aun, leubeh daripada 3 hari mereka mupake, awaknyan singoh Fir'aun namboi sa paléh, kah namboi dua, kèe namboi lhèe," kheun lé Iblih. Ternyata orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji, lebih hina dibandingkan Fir'aun laknatillah. Maka ya abang-abang ban bandum, abang-abang kakak-kakak, maka jalinlah tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe. Bèk mupake-pake. Meunyoe ka tamupake nangka nyoe kiban Teungku, minta maaf. Cit salah gobnyan Teungku kiban. Tanyoe ju nyang jak. Bah keu tanyoe nyang jak, sabab na tiga amalan geukheun lé Nabi bak Uqabah nyang nilainya 100 di hadapan Allah. Bila amalan laén 10 balasannya, maka amalan ini 100 balasannya di hadapan Allah. Ya Uqabah ibnu Amir, ya Uqabah, peue nak su peue galak gata Uqabah, kuajarkan ya Uqabah beberapa amalan yang nilainya lebih di hadapan Allah. Gét, ya Rasulullah. Mau kau amalkan Uqabah? Insya Allah, ya Rasulullah. Pertama Uqabah, sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Cit salah gobnyan. Cit gobnyan han geutem meusyedara ngon tanyoe. Tapi tanyoe nyang tajak bak gobnyan. Nyoe tanyoe lagèe tanyoe adék, tanyoe ngon abang-abang tanyoe. Kadang teuk bak bagi harta warisan jeuet keu pake. Sabab abang-abang nyoe kalau hana timang-timang jeuet keu abang, abéh keu jih mandum. Nyang adék-adék hana teumeung sagai, ditinggai bacut. Fatihah. sakét syedara tanyoe lam nyan, mudah-mudahan beubagaih geupeupuléh lé Allah Taala. Meunyoe ka hana lé, moga-moga geuteurimong amal ibadah beliau oleh Allah, ditempatkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Tanyoe keunan cit singoh. Tanyoe lagèe nyan cit. Nyan na ngon moto geupuwoe, kadang tanyoe ngon becak. Aduh, oh, tanyoe, nyoe keuadaan tanyoe. Makanya sebelum hari itu terjadi, sebelum masa itu sampai pada diri kita, bang, ingatlah keadaan kita sekarang ini. Ibadah, ibadah tanyoe. Lagèe nyan. Ya. Nyoe biuk 6 bulan lewat nyoe. Peue masalah nyoe meunoe? Oh, haba. Pertama, sil man qata'ak, sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Tanyoe bang ngon adék kadang tamupake bak seubab harta warisan. Ureueng chik tanyoe meulinggai, mak tanyoe ka hana lé. Watèe bagi harta, keubeutulan bang tanyoe awai lahé. Awai lahé tu bang, nyoe teulat lahé cit ka adék. Abang tanyoe awai that lahé gaya. Tanyoe mantong ubeuet-ubeuet watèe nyan harta ka abéh geupeubloe lé gaya. Sehingga tinggal sedikit. Bak watèe nyan keuneuk bagi, i gobnyan ka lheueh geupeubloe awai, nyang ata biôk nyoe beurôh cit gobnyan inan. Kon hanco dak buet nyoe. I gobnyan cit ka abéh, ata gobnyan ata nyoe beuo cit. Até yo watèe nyan tanyoe adék tampeuteun hak tanyoe. Bang, i bang ka lheueh awai bèk bang cok lé ata kamoe. I bang ka lheueh bang peubloe. Nyoe tinggai ata kamoe bèk bang karat lé bang. Oh, hana bisa lagèe nyan. Mai bang ka lheueh bang peubloe, jih ata awai, nyoe ata jinoe. Awai lôn lahé ngon kah. Ayo. Mupake tanyoe ngon bang tanyoe. Akhirnya bang, teubiet haba bang tanyoe watèe nyan. Meunyoe lagèe nyoe keuadaan kah ka peutimang-timang that ngon lôn, hana meusyedara lé tanyoe. I kah bèk kahôi bang bak lôn, lôn hana kumeuadék lé bak kah. Asyara rumoh lôn hana kukheun bak kah, khanuri rumoh kah bèk kakheun lé bak lôn. Putôh hubungan tanyoe. Bagaimana posisi kita seorang adik ketika ini? Tanyoe bèk taseuôt. Jeuet seuôt, tapi balah, balah jih kiban. Bang, walaupun bang han bang meuadék lé bak lôn bang, nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Bèk kamu bang lé bak lôn, han bang bi han keuh nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Hana kumeuadék, han bang meuadék han keuh nyang bang teutap bang lôn donya akhirat. Hana syedara lé tanyoe, han bang syedara han keuh nyang tanyoe teutap syedara dunia dan akhirat. Meunyoe tatem peugah lagèe nyan tanyoe sibagai adék, han jadeh putôh lé silaturahmi. Tanyoe beukeuh ulèe di bidang nyoe seubeutôi jih. Kadang-kadang tanyoe adék kon lagèe nyan. Talawan bang tanyoe. Han kumeuadék lé bak kah donya akhirat. Hai bang, sigoe han bang meuadék bak lôn, seureubèe goe hana kumubang lé bak bang donya akhirat. Inilah yang mengakibatkan putusnya tali silaturahmi. Maka meunyoe na tanyoe tampake sabe-sabe tanyoe, minta maaf. Datangi rumah abang kita, datangi rumah saudara kita, ketuk pintu rumahnya. Geutok pintoe rumoh, niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, kiban lôn geutok pintoe rumoh syedara lôn nyoe, ya Allah, beulagèe nyoe keuh teugeutok pintoe até saudara lôn untuk memaafkan kesalahan ulôn." Geutok pintoe. "Assalamualaikum," takheun. "Waalaikumsalam." Gèt itu saleuem sabab hana jiteupeue tanyoe i luwa. Kah? Bang. Oh, kajak. Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang. Hana meu'ah-meu'ah. Bèk meunan, Bang, peumeu'ah desya lôn. Bèk. Meu'ah desya lôn, Bang. Meu'ah desya lôn, Bang. Tamong ju dalam, tamong ju, jika ya tek jua, tamong ju. Meu'ah desya lôn, Bang, meu'ah desya lôn, Bang. Ah, lewat pintoe, tôp pintoe, kunci. Bang teubiet, hom teubiet. Meu'ah desya lôn. Mak teuôt bang tanyoe, mungkin ngon lagèe nyoe keuh aman tanyoe dalam meukeuluwarga, sabe-sabe tanyoe. Jadi, menyambung tali silaturahmi ngon ureueng nyang ka memutuskan tali silaturahmi dengan kita, kalau berhasil tanyoe watèe nyan, kalau tatem peubuet kakak droe ban bandum, pahalanya, kalau amal laén 10, amal nyoe 100 diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dubnoe leubeh ureueng nyang tem menyambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya dengan kita. Yang kedua, wa'ti man haramak. Maafkan kesalahan orang, berikan orang yang pelit kepadamu. Wa'ti man haramaka. Berikan orang yang pelit kepadamu. Na kadang sidroe ureueng nyoe, tetangga tanyoe nyoe na yang bersifat dengan sifat pelit. Nyoe pelit nyoe ibu bapak tuan ban bandum karena hana yakin ngon takdir Allah Taala. Disom-som. Seolah-olah jih Allah Taala nyoe geubatasi rezekinya. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe meunyoe na tetangga tanyoe nyang kriet, tetangga kita nyang pelit, meunyoe itagun umpama ié kuah, meunyoe ipeugok kuah boh drien beuleukat itok-tok, mubée u luwa, keumudian iji peuhabéh laju, cit saboh, hana ibi, meunyoe ka taboh ata tanyoe tajak intat meusaboh beulangong rumoh jih. Intat, walaupun dia pelit kepada kita. Nyoe adék-adék lôn tuan banmandum nyang agam-agam deh, tanyoe muda-muda. Na seubahagian daripada ngon tanyoe pelit. Ada itu. Na peunyakét kriet nyoe, peunyakét até, pelit. Rukok meuhan cabot ngon dang. Kon manci dah tanyoe. Modern bloe rukok saboh bungkôh peusoh i rumoh siteungoh. Mé bungkôh laén. Udeb toh sabe hantom heu. Tanyoe meunyoe lagée nyoe kiban? Meunyoe lagée nyoe ngon tanyoe deh. Watée putôh rukok jih, jok. Rukok sibak lé. Sibak ni. Na sibak. Sibak sabe kah tu. Ha, cok saboh bungkôh. Tanyoe beudermawan keunan ureuëng nyang pelit. Sebab tanyoe pakon? Biasa tanyoe, bang, kakak, kalau orang itu dermawan dengan kita, maka kita akan dermawan dengannya. Kalau dia pelit dengan kita, maka biasa jih tapeuteun-peuteun dak jeuet tameurumpok beu-o tanyoe ngon ureuëng nyan. Tapi bék lagée nyan lé jinoe. Orang yang pelit kepada kita, bak watée nyan berikan apa yang mereka butuhkan dari kita. Insya Allah, pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keulhée, wa'fu an man zalamak, maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Baik memperbaik, baik kadang-kadang dizalimi tanyoe dengan, yaitu menjatuhkan harkat martabat kita. Baik dengan menjelek-jelekkan nama kita bak ureuëng laén, atau dia menghina kita, atau memang dia mengambil harta milik kita. Maafkan kesalahannya. Pama jih bapak, trok aneuëk muda u rumoh tanyoe lé. "Assalamualaikum, Pak." "Musalam." "Mé bolu dua boh." "Pakon?" "Geuh nyoe, Pak, kamoe meulakée meuáh." "Meuáh peue?" "Boh u bapak nyang hana item tuha-tuha kamoe, Pak." "Awak ka ék?" "Pajan ka ék hana teudeungoe kah?" "Meugreb kamoe ék. Ngon jakong kamoe trôn." "Oh, meukara kamoe, Pak. Hana ngon peue bloe bi, Pak." "Ada kamoe. Pak, peumeuáh desya kamoe." "Nyan peumeuáh jih, Bang. Bék bang peugah bék dan teunak nyan. Meunyoe tateunak, nyan singoh kon boh idong, bak-bak iko." Tanyoe lagée nyoe jih. Makna lagée nyoe. Apabila ureuëng na silap bak tanyoe, meulakée meuáh ateueh desya dan kesalahan pernah dia lakukan, beuyakin tanyoe bahwa kita juga tak sesuci yang kita bayangkan. Kita juga punya kesilapan. Kita juga punya kesalahan. Apabila ada orang lain yang ingin meminta maaf kepada kita, maka maafkan kesalahannya, supaya Allah mudah memaafkan kesalahan kita. Niet jih ngon até, "Ya Allah, ka lôn peumeuáh desya syedara lôn, ya Allah, neupeuamphon dan neupeumeuáh desya ulôn." Abang, Bapak, Ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah, ada satu amalan, yaitu diberikan oleh ulama-ulama kita dulu. Saboh riwayat peugah, nyoe, apabila kita ingin meusaho ngon Rasulullah singoh di akhirat meunoe, maka berusahalah sebelum kita tidur malam, maafkan kesalahan saudara-saudara kita semuanya. Sigohlom tanyoe keuneuk ék, niet jih ngon até, "Ya Allah, ka lôn peuamphon desya syedara-syedara ulôn nyang meusangkot ngon ulôn. Soe nyang kheun keu lôn ka lôn peumeuáh, soe nyang zalimi ulôn ka lôn peumeuáh. Oleh karena demikian, Engkau maafkan kesalahanku, ya Allah." Jangan kalian tidur sebelum memaafkan dosa daripada saudara-saudara kita yang pernah melakukan dosa itu sendiri. Maka insya Allah, bila ikhlas kita melakukannya, lagée nyoe tanyoe ngon Rasulullah singoh di akhirat. Geuh nyan, bah. Ngon saboh amalan. Teungku na teungku peubuet, teungku. Teungoh lôn ujoe-ujoe cit, maka lôn pakat awak nyoe mangat na ngon. Ma meunyoe hana ujoe-ujoe kiban. Jih kon tapaksa-paksa ilée, maka terbiasa. Ketika terbiasa, maka nanti biasa-biasa dah peubuet ju. Ha, meunan. Teungoh lôn ujoe-ujoe cit. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah. Jadi naik Nabi dari langit ketujuh itu sampai ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha nyoe, ibu bapak, sebatang pohon yang begitu besar, yang daunnya itu warna-warni. Sampai Nabi geupeugah peue, bak ôn Sidratil Muntaha itu Allah letakkan bilalang yang begitu cantik terbuat daripada emas. Dan daun Sidratil Muntaha nyoe hana soe teupeue hakikat daripada bentuk dan warna daun itu sendiri. Sebab geuubah-ubah lé Allah Ta'ala dengan berubah warnanya. Cantik luar biasa. Nyoe bak Sidratil Muntaha. Bak watée nyoe keuh Nabi tanyoe oleh malaikat Jibril diajaknya untuk sebelum bertemu dengan Allah. Nyoe Allah keuneuk tanyong eunteuk pakon geupakat lam syurga, pakon geupakat lam nuraka. Allah keuneuk tanyong, "Adakah kebahagiaan di batinmu Muhammad, yaitu selain daripada bertemu denganku malam ini?" Nyoe keuneuk geutanyong. Geupeudeuh syurga ilée, geupeudeuh nuraka, yaitu melalui malaikat Jibril. "Muhammad," "Na lôn tuan Jibril." "Ini sekarang kita meu'en-meu'en lé Muhammad. Tajak ilée, tajak lam nuraka ilée Muhammad, tajak meu'en-meu'en lam nuraka." Gét Jibril. Nyoe ibu bapak ingat, ya? Nabi tamong nuraka beda ngon tanyoe tamong. Nabi tamong lam nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe tamong nuraka, piléh keuchik ju inan. Hana teubiet lé. Cit inan ju. Nabi masuk ke neraka main. JJ. Pergi nengok keadaan. Lagée nyan Nabi trok dalam nuraka watée nyan, ibu bapak. Ya, pertama yang dilihat oleh Rasul itu azab bagi seorang wanita yang luar biasa. Geumeurumpok Nabi sidroe ureuëng inong nyang babahnya luas 7 ha. Babah luas 7 ha. Lagée babah rot. Bibi ha. Lagée lintah hai. Lagée pacak trôi. Ayak-ayak keu ateueh hanoe. Geukheun lé Nabi bak malaikat Jibril, "Jibril, nyoe nyang meukilat apa Jibril?" "Nyan Muhammad bibi." "Bibi peue nyoe Jibril?" "Bibi, oh, bibi, bibi na." "Siapa ini Jibril?" "Muhammad. Ini tamsilan daripada azab untuk umatmu Muhammad, seorang wanita yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas." Kakak-kakak, tuan bandum, ibu-ibu. Bèk lakée-lakée taleuek bak lakoe tanyoe. Lakée taleuek bak lakoe tanyoe tanpa alasan yang jelas. Biôh-biôh taleuek ju lôn, biôh salah lakoe taleuek ju lôn, na sayang lé keu lôn tinggai ju lôn, nyang puwoe bak mak ngon ayah lôn. Tatinggai meuranda keuh barô teupeue. Janda awaknyan barô nyan teupeue, turi awaknyan. Pike awaknyan mangat that janda. Agam jinoe ka kureueng aneuk lé. Betapa banyak janda-janda di kampung sekarang tak memiliki suami. Lagak-lagak awaknyan pakon cit hana agam nyang trok jak kalon awaknyan hana lé agam. Agam ka jareueng jinoe. 3 banding 1 laki-laki sekarang. Nyoe di gampông ladong tanyoe inoe. Toh ramé nyang janda inong ngon nyang agam. Inong. Cuba kalon, maka berbahagialah kalian kakak yang masih mempunyai suami. Jaga suami kalian baik-baik. Ada anco-anco biôh puteueng ju jeuet nyan, lagée nyan. Nyang keu nyan nyang ada tanyoe. Hana peue awak nyoe karat nyang laén hana. Ijo dak ka lakoe lôn teungku. Ijo lakoe nyoe kareuna tanyoe. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe nyang ganteng kamoe. Meunyoe kajak meulaôt gara-gara awak nyoe. Mahai ijo deungoe hai. Ada ijo-ijo peuteue. Nyang keu nyan nyang ada tanyoe. Hana peue lakée-lakée sri. Hana lé laén singoh. Wak nyoe kalon. Nyoe kalon keuh, nyang meurando-rando, nyang janda-janda di gampông, nyang inong-inong, ah. Hana iteumé agam nyang janda, nyang duda, icok lakoe gob. Nyan pih jeuet jih. Nyan nyoe beuingat, ah. Maka ingat, kakak-kakak lôn tuan, ibu-ibu nyang mantong na lakoe, jagalah suami kalian baik-baik. Nyan keuh nyan nyang kuat awak nyoe, meunyoe putôh dari nyan meukarat awak nyoe mita laén. Mungkin lam thon 2024 nyoe, kamoe agam mantong deuh awak nyoe kalon. Mungkin boleh jadi, setahun 2 tahun, 3 thon, 4 thon, 6 thon ukeue, kamoe agam jeuet keu barang antik singoh. Yang mesti dijaga dan dibudidayakan. Ya. Jadi, ada anco-anco lakoe tanyoe, nyan keuh nyan, karena dipeutimang tanyoe. Dubnoe keuh. Makai, ureuëng inong yang bersyukur, yang berterima kasih kepada suaminya, dia mengerti betul tentang keadaan lakoe. Cit kalon. Lakoe tanyoe kakak dubnan bak geumeumita keu tanyoe han jipeuduli anco tapak gaki. Han peuduli anco tapak jaroe. Han peuduli keunong sipak bak gob bak kamoe meumita untuk awak nyoe. Han peuduli kamoe keunong teunak bak gob, nyang beulanja kamoe mita untuk awak nyoe. Dubnan kamoe. Bék awak nyoe pike mangat kamoe jak mita beulanja. Oh, lakoe lôn teungku kon hana brat jak mita beulanja, teungku jak meulaôt, sagai jak meulaôt, kon buet mangat jak meulaôt na. Kalon lakoe tanyoe nyang jak meulaôt sigoe minggu sigoe iwoe. Cuba kalon, na lagée rupa ureuëng lé iwoe. Keulabé. Hana bak kayée bak teungoh laôt kamoe jak meumita kakak. Dum nan kamoe jak meumita. Seolah-olah watée kamoe tiek kawé bak teungoh laôt, watée tiek kamoe tarék unjam bak teungoh laôt, lam até kamoe peue, "Ya Allah, bah keu tuboh lôn hanco, ya Allah. Bah keu keuadaan lôn lagée nyoe, ya Allah. Nyang pokok jih na raseuki nyang jeuet lôn puwoe untuk aneuëk peurumoh lôn di rumoh." Nyoe niet kamoe bak teungoh laôt. Bék nyoe pike nyang kon-kon. Eunteuk jak kamoe bak teungoh laôt, bék nyoe pike kamoe ma jak meujaweueb cewek keudeh hana nyan. Pak inong keudeh. Ye le keudeh. Peue tameungon ngon awak nyan, tapi pajoh. Nyoe niet kamoe, supaya na beulanja keu awak nyoe. Aneuëk lôn bak kuliah dua droe, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo, ya Allah. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeuek bak teungoh laôt turi mak nyoe. Makai jaga nyan, jaga peurasaan kamoe lagoe. Kamoe meumita keu awak nyoe, sayang kamoe keu awak nyoe. Dan tanyoe bapak lagée nyan cit. Bék tapeugah takalon inong tanyoe ka agak-agak meulaén, biôk ka le péng, biôk ka takalon inong laén. Nyoe biasa agam lagée nyan. Berbalik arah pikirannya ketika dia merasakan na leubeh geujok lé Allah Taala. Ka mulai ék moto na, keu moto keureudit saboh ka juleng mata kalon inong gob. Lagée nyan tanyoe. Beuteuingat tanyoe keu jasa inong tanyoe. Di keutika sabe-sabe hana dilée, sabe-sabe tanyoe meurakét-rakét udeb. Di keutika ka na lagée nyoe tapeutuwoe. Maka, nyoe ibu bapak tuan ban bandum, terutama tanyoe bang. Dak jeuet peuteun beugét até tanyoe, peue nyang ka na ata tanyoe, nyan keuh nyan nyang o ata tanyoe. Adak-adak anco biôk teurimong ju, geuh nyai jih. Kon peulaén teungku, dong kalon inong lôn ka ijo dak teungku, ijo salah tanyoe. Dilée yoh gohlom meukawen ngon tanyoe, inong tanyoe lagak jih. Lagak, primadona di kampung halamannya. Lheueh meukawen ngon tanyoe beudak teratur lé, beudak pambo tayue boh, beudak gatai aneuk miet tayue lipo. Mahan ijo ih. Dan awak nyoe agak lagée nyan jih. Kon kamoe hana galak awak nyoe beulagak. Kon hana galak kamoe awak nyoe beupakek beudak meuhai lagée inong gob laén. Tapi keuadaan gohlom meumihak bak kamoe. Saba dilée. Kamoe galak cit awak nyoe beuglé. Kamoe galak awak nyoe beupakek skincare. Galak awak nyoe pakek beudak meuhai, galak. Tapi nyoe rukok hana ngon peubloe pakek skincare. Saba-saba ilée. Dang-dang na raseuki kamoe pakek peue nyang na lé teupông-teupông terigu, ha. Dang-dang na. Kon hana galak kamoe. Peutimang-peutimang keu biôh. Kalau inong muphom lam keuadaan nyoe, lakoe muphom dalam keuadaan jih bunoe, insya Allah, walau dalam keadaan bagaimanapun, keluarga kita akan tercipta mawaddah warahmah dan sakinah dalam saboh rumoh tangga. Saling pengertian dalam rumah tangga, nyoe nyang paling utama. Kadang Fatimah ngon Saidina Ali, pakon han geutem hana tom karu awak nyoe. Fatimah ngon Saidina Ali pakon hana tom karu? Karena saling pengertian. Saling muphom. Kalau bak keureuja Saidina Ali beranggapan Fatimah nyang paleng hék. Ali beranggapan Fatimah nyang paleng hék. Hék gob laén nyang jipeutimang kon hék droe nyang tapeuungkit-ungkit. Meunyoe tanyoe kon tabalek nyan, lakoe peugah hék jih, inong peugah hék jih. Lôn hék. Kalon jaroe lôn, tarék buka. Cari nyang kongkong-kongkong. Inong bék lôn lalu, kalon jaroe lôn, ram buka, buka, buka. Eh, kan? Jadi meunyoe taungkét-ungkét hék, sama-sama hék. Jadi karena nyoe keuh lôn hék, lôn hék, si jih peugah jih hék, nyoe peugah jih hék, pecahlah perang kecil-kecilan. Tunggai rot tingkap itu bi. Pingan hana payah putôh, itôn keudroe teuh rak-rak pingan. Pintu lakée idin. Yang jadi korban dalam peperangan ini siapa? Anak-anak kita di kemudian hari. Peperangan Hamas, peperangan Hamas ngon Zionis Israel nyang jeuet keu korban rakyat Palestina. Muprang ayah ngon mak, nyang jeuet keu korban tak lain adalah anak-anak kita sendiri. Ingat tanyoe keunan. Meusti ingat tanyoe keunan. Betapa banyak anak-anak orang yang ditinggalkan oleh orang tuanya. Tinggai sajan mak, ayah meukawen laén, trok u gampông laén meukawen laén mak, kemudian tapeurayeuk aneuk gob lam gampông laén, aneuk tanyoe lagée aneuk yatim di gampông. Nyoe pakon? Karena kita memperturutkan hawa nafsu dan keinginan kita sendiri. Maka oleh karena demikian, peualoe-aloe, Fatimah hantom geumupake ngon Saidina Ali. Na sigoe geumupake, nyan pih kon mupake, wak muayang. Beungéh Ali keu Fatimah, nyan mantong nyang na. Bak saboh malam watée nyan Ali ngon Fatimah dalam kama geuh nyan, lhée peuet malam, lôn pih hana inan watée nyan. Watée muayang-muayang. Ai baru-baru galak muayang. Geutanyoe jok nyan. Lheueh peue-peue teungoh cukée-cukée lé Fatimah watée nyan, kon teungoh cukée keudeh banggi, di ma banggi, di ma teungoh-teungoh lagée nyan. Lheueh peue Saidina Ali teucukée watée nyan, meubeungéh di Ali. Beungéh Ali. Geupeuleukot Fatimah. Nyoe ka tabiat tanyoe agam bang, dari jameun Nabi Adam sampai sekarang, meunyoe tanyoe beungéh keu inong tapeuleukot. Ka tabiat tanyoe agam nyan. Na nyang model timpung. Na? Timpung dukui nyoe. Hana. Timpung tu bahasa inong. Hah? Hah? Meuhau. Meugoe. Indak goe. Lagée nyang keu meuhok kona nyang meu'en hana pajoh bui rumoh beuna ni. Nyang lhée na. Nyoe hana pajoh bui rumoh teubiet duek bak keudè lam keuadaan deuk. Nyoe ureuëng nyang weueh até bak ata droe basi. Ijih jeuet tanyoe teubiet dari lam rumoh beutroe lé. Teubiet dari lam rumoh han, teugadang teubiet na pajoh bu tamah ju ilée, nyan teubiet, peugah bak inong, nyoe teubiet. Nyan mangat gadoh tu. Sayyidah Fatimah ketika itu teungoh meuwayang ngon Saidina Ali, marah Ali kepada Fatimah, geupeuleukot Fatimah watée nyan. Geupeuleukot. Fatimah mengerti betul suaminya sedang marah. Geulakée meu'ah. 40 kali Fatimah meminta maaf kepada Saidina Ali. Wak meuwayang. Tanyoe tamuprang, na talakée meu'ah? Nyoe peugah nyoe. Kheun lé Saidina Ali, kheun lé Fatimah watée nyan. Nyoe bahasa tanyoe. Bang Li. Ai baru-baru kon bang dah, hoi. Ka tuha biu ayah i. Watée nyan apa i. Watée nyan nek i. Watée nyan almarhum. Ai watée nyan Ali. Bang Li, maafkan kesalahanku, Bang. Meunyoe silap lôn bunoe Bang peumeu'ah. Ali hana geuseuôt. Bang peumeu'ah desya lôn, Bang. Hana geuseuôt. Bang Li, Bang peumeu'ah desya lôn, Bang Li, Bang Li peumeu'ah ju desya lôn, Bang Li, Bang Li peumeu'ah ju desya lôn, Bang Li peumeu'ah, Bang Li, Bang Li peumeu'ah desya lôn, Bang Li peumeu'ah desya lôn, Bang Li, Bang Li peumeu'ah desya lôn, Bang Li peumeu'ah desya lôn. 40 kali. Di akhir 40 kali, barulah Fatimah, Ali ketika itu menengok kepada Fatimah sambil tersenyum. Fatimah, sudah kumaafkan kesalahanmu. Sigohlom gata lakée meu'ah, cit ka lôn peumeu'ah. Kheun lé Fatimah, pakon jak na peugah dari bunoe kon, yo gok-gok. Nyang nampak empat. Kan peumeu'ah Fatimah karena keuneuk lôn kalon ot na rasa salah gata bak lôn. Ternyata luar biasa Fatimah, kau memang takut kepada dosa. Jadi ka peumeu'ah? Geubeudôh watée nyan Fatimah lheueh seumayang suboh minta izin kepada Ali untuk woe u rumoh Rasulullah. Nyoe lôn woe u rumoh ayah siat bang, gét. Beurangkat Fatimah ke rumah Rasulullah. Geudok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geubuka pintoe lé Nabi tanyoe, Fatimah merangkul Rasulullah seraya menangis tersedu-sedu ketika itu. Sampai basah bak dada Nabi nyoe, bajée Nabi bak dada ngon ie mata Fatimah. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon Fatimah?" Geuceurita lé Fatimah, beuklam lé, "Yo bang, lôn ayah, lôn bang Lia kon, lôn pada mada lôn moyang-moyang, kemudian lheueh nyan lheueh peue bang Li jukeh, wali beungéh keu lôn, kemudian lheueh nyan ka lôn lakée meu'ah 40 goe, ka lôn peumeu'ah lé bang Li, tapi gohlom lôn seunang lom até lôn ayah, gohlom seunang lom até lôn, peue Allah ka geupeuamphon desya lôn ayah." Ban geudeungoe lé Rasulullah kakak bahwa Ali marah kepada Fatimah, merah muka Rasulullah. Merah beungéh bak soe, peue beungéh bak Saidina Ali kon. Nyoe tuan nyang mantap. Nyoe ayah nyang meukeunong, nyang timang. Keutika aneuk mupakè beta bela ju aneuk tanyoe ilée soe salah, takalon ilée. Nyoe kadang-kadang na lagée nyan na. Aneuk tanyoe mupakè ngon lakoe, woe rumoh tanyoe, ka tanyoe, atah barang jak rumoh i. Am nyek-nyek dak buet dua na. Iji kon lagée nyan takuti lé aneuk tanyoe. Takalon keuadaan lakoe aneuk tanyoe. Meunyoe takalon aneuk tanyoe ka meudarah-darah umpama ipoh lé lakoe i. Teuga tadi ayak lé lakoe ka. Imoh lôn ni langoe lôn, ya, imoh lôn langoe lôn. Berangkatlah kita nanti. Peurang nyang beugét-gét ilée. Kadang-kadang teuk kon ipoh i kacak lagée nyoe, isilek keunong bitéh. Kon ipoh. Kon biasa lagée nyan na. Itanya inong bi. Buk bitéh. Ipoh darah meungadu peugah ipoh. Oh, ya, ya. Peugah bak nyoe bak bunoe kan kong kupoh na bak doh, kong kupoh-kupoh na bak teulamang kawin nyang dong kupoh meukujukéh hantom jih. Nyoe kan balaén dah bunoe kukaca biôh, itilek keunong rak-rak pingan, tabu darah dan makanya keunong rak-rak pingan kon lôn poh. Aji nyoe kupoh dah teupeue. Kan di sini nanti baru kita tahu siapa sebenarnya yang salah. Rasul, watée geudeungoe aneuk gobnyan mupake ngon meulintée gobnyan, merah muka Rasulullah. Geukheun bak Fatimah watée nyan, "Fatimah, sudahkah Ali memaafkan kesalahanmu, Fatimah?" "Ka, Yah, alhamdulillah, ka, Yah." "Fatimah, perlu kau tahu." Nyan balik ngon kakak dua bandum. "Fatimah, perlu kau tahu. Apabila Fatimah wab gata muayang beuklam Ali beungéh keu gata, dan sampai pagi ini engkau belum dimaafkan oleh Saidina Ali, maté umpama jih gata Fatimah, maté gata, han kupeuseumayang manyét gata Fatimah." Ingat ya? Meunyoe beungéh Ali keu gata beuklam trok beungoh nyoe hana geupeumeu'ah, maté gata Fatimah, han lôn peuseumayang manyét gata Fatimah. Nyoe nyang kheun lé Rasulullah. Luar biasa dosanya seorang istri kepada suami. Ma meunyoe desya lakoe bak peurumoh kiban Teungku, nyan hana ikheun inan, nyang na ikheun nyan ilée. Masalah desya lakoe bak peurumoh nyan mita keudroe, pat mane mak lôn mak mita aseng tau. Lôn cit ka agam. Mana ya? Dengar olehmu, wahai Fatimah, redanya seorang suami itu, yaitu tergantung redanya Allah pada keredaan seorang suami. Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah, syuruga awak nyoe yub tapak lakoe. Geuh nyan, maknanya keredaan suami harus kalian cari. Jadi Teungku, meunyoe syuruga lakoe yub tapak syuruga kamoe yub tapak lakoe, syuruga lakoe apa? Syuruga lakoe yub tapak aki mak lakoe, kon yub aki awak nyoe. Bèk nanti syuruga inong yub tapak lakoe, syuruga lakoe yub tapak inong, meutuntang tu. Baki tamong, hana mita tamong. Syuruga inong yub tapak lakoe, syuruga lakoe yub tapak gaki mak lakoe. Mak lakoe apa? Yub gaki ayah lakoe. Ayah lakoe, nek inong lakoe. Nek inong lakoe, nek gam lakoe. Nek gam lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe, nek nyang lakoe, nyang lewat tu laju jih. Nyoe siklus kon siklus putaran. Memanjang. Agak ya? Jadi, geukheun lé Fatimah watée nyan bak Rasulullah sudah mengadu, maka bak watée nyan Fatimah barulah sadar dan baru senang hati Fatimah. Kalau Ali telah memaafkan kesalahanmu Fatimah, maka insya Allah, Allah pun telah memaafkan dosamu. Alhamdulillah, baru senang hati Fatimah. Berangkat. Cerita awai bunoe. Dah ya? Dah awai. Jadi, na sidroe inong geukalon lé Rasulullah nyang galak lakée taleuek. Nyoe babah geupeuluah lé Allah singoh. Makanya kakak-kakak lôn tuan bèk lakée-lakée taleuek. Awak nyoe bak awak nyoe na pasah, na khulu. Pasah nyoe apabila sesuai dengan syarat dan ketentuan yang boleh kalian pasah. Kemudian khulu, khulu nyoe bloe taleuek. Jeuet lakée bloe taleuek bak lakoe nyoe, padit yum mi. Bang, bang peubloe taleuek bang, bri saboh. Keupeue kah peureulée? Nyan jih. Tapi untuk bloe taleuek nyoe dak jih keuneuk beugét-gét ilée ngon lakoe nyoe, nyan paki peubloe. Bèk paki-paki. Umpama lakoe nyoe beu-o keureuja, dong beungoh éh malam meujaga, beungoh éh malam meujaga, breueh hana imita, sapeue hana. Tanyoe nyang mita breueh, tanyoe nyang magun, tanyoe nyang éh u, tanyoe nyang tunda u, tanyoe nyang tagong kuah. Iji pajoh dong. Peujok ju, jok ju ilée, jok ilée meusibuleuen. Peuen-peuen ju ilée meusibuleuen inan. Jok ju ilée, jok ju ilée. Kon kagét mangat até. Nyang watée teungoh-teungoh éh uroe jak beugét-gét. Ayah hai. Tapeubloe taleuek tanyoe padit saboh. Laén dak kon lagée nyoe? Sibuleuen leubeh ka han ék kutanggong lé asai. Meunyoe oh ka keuneuk taleuek lôn, berarti ka bloe rukok lôn saboh. Ah, bloe rukok saboh, jok keu lakoe tanyoe. Watée geucok rukok, watée geucok rukok, rot taleuek tanyoe saboh. Ka rot taleuek saboh watée nyan. Geuh nyan nyang khulu bloe taleuek. Leubeh raséh teuntang khulu nyoe, bak abi tanyoe di majlis taklim tanyoe. Nah ya, kemudian na pasah. Nyoe meunyoe pasah nyoe tu, yang boleh kita pasah ketika suami kita hana lé di gampông. Sudah bertahun-tahun hana pat beurita, boleh nanti KUA. Abi tanyoe pun sebagai KUA lebih mengerti nyoe tentang nyoe untuk meunyoe tatanyong bak abi tanyoe. Ha, meunan. Nyoe tapasah lé bak KUA, KUA nyang tukang pasah, tukang pisah tanyoe. Peugah lagée na laju, peugah lagée na. Dan ada beberapa alasan, beberapa alasan yang mungkin mangat tapeugah secara pribadi, nyoe meunyoe ngon abi untuk majlis taklim, mudah nantinya beliau uraikan tentang alasan kita boleh pasah. Ha, geuh nyan. Abang bapak lôn tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka nyang le geukalon dalam nuraka lé Rasulullah itu siapa? Perempuan. Inong nyang paleng le. Tanyoe ibu-ibu, ayo. Dan ingat bapak, bèk tapike inong nyang paleng le tanyoe agam hana inan, tanyoe agam hana sikureueng. Meutamon cit lam nuraka. Yang laki-laki bagaimana yang banyak di neraka itu? Yaitu laki-laki yang dayus, yang tak merasa cemburu di dalam hatinya ketika menengok keluarganya itu bermaksiat kepada Allah. Inong hana pakai jilbab, tanyoe biasa mantong. Aneuk hana jak beuet, tanyoe han jeuet keuhai. Aneuk hana seumayang, hantom tatam, hantom tayue. Inong tanyoe hantom seumayang, tak pernah kita ajarkan mereka. Betapa banyak kita seorang suami di zaman sekarang ini yang menjadi dayus. Luar biasa, nyoe tapeuhalo-halo, bang. Rumoh tapeugét rayeuk-rayeuk keu inong tanyoe, mungkin di bidang ekonomi istri kita sudah cukup. Tapi di bidang batin, kita didik mereka untuk menjadi hamba Allah yang sejati. Le tanyoe agam kekurangan. Bahkan kadang, kebanyakan daripada kita mementingkan diri kita sendiri. Tanyoe majelis taklim hantom tapré. Tanyoe seumayang hantom talibur. Yang namun anak dan istri kita bermaksiat di sana, tapi kita biasa-biasa saja. Nyoe agam nyang lagée nyoe, sampai geupeugah lé malaikat Jibril, "Laki-laki ini Muhammad, bukan laki-laki mereka yang tidak sholat di dunia. Mereka bukan yang tidak belajar di dunia, bukan mereka yang meninggalkan puasa di dunia, tapi mereka yang menyia-nyiakan kewajiban mereka sebagai suami dan ayah terhadap kewajiban, terhadap apa yang telah Allah titipkan kepada mereka." Nyoe abang-abang lôn tuan bandum, adik-adik, tanyoe nyang ka meukawen deh. Bék tapeudiyeu inong tanyoe buka ulée. Inong tanyoe buka ulée jih desya, tapi kewajiban nyang tayue jitôb ulée tanyoe nyang tanggong singoh di akhirat. Padahai ramé tanyoe jinoe lagée nyoe, bang. Jangan biarkan. Kakak-kakak lôn tuan bandum, nyoe kakak, ketahuilah oleh kalian, hakikat seorang istri yang sayang kepada suaminya, mereka yang mau sholat dan menutup aurat mereka. Nyoe abang, ureuëng inong nyang han tem seumayang, itu bertanda mereka tak sayang kepada kita suami. Mereka ingin menjerumuskan kita ke neraka Allah di akhirat nanti. Maka oleh karena demikian, sigohlom masa nyoe trok bak tanyoe, yue inong seumayang, yue aneuk seumayang, yue aneuk jak bak beuet. Meunan jih. Nyoe tanyoe na majelis taklim, beurangkat. Nyoe ibu-ibu, jilbab nyoe keuwajiban bak awak nyoe pakai. Ya, pakai jilbab seumayang. Bék awak nyoe peudiyeu inong tanyoe nyoe. Nyoe na kadang seubahagian lakoe, seubahagian lakoe galak inong pakai liweue. Nyoe jak meu'en seupôt, pakai rok inong. Teubiet, kheun bak inong, ganda liweue, meusangkot-sangkot bak ranté honda, lôn ubah meuninggai. Pakai liweue, mangat tu pakai liweue. Ho agama tanyoe watée nyoe, bang. Kita bungkus, kita perintahkan untuk membungkus auratnya, untuk kita nampakkan kepada orang lain. Yo, nyoe bék. Ma pakai jih juga, pakai liweue, pakai rok liweue, aman, teukeudi rubah hana peue-peue. Nyan. Maka nyang le lam nuraka nyoe keuh nyoe agam-agam nyang lalai dalam mendidik istrinya. Seharusnya, meunyoe ibu-ibu nyoe hana carông seumayang, keuwajiban tanyoe lakoe untuk peurunoe, bang. Meunyoe tanyoe lakoe hana tatu'oh peurunoe, wajéb bagi tanyoe lakoe tamita sidroe teungku atau ustazah untuk mengajarkan istri kita tentang amal fardhu ain itu. Wajéb! Kon sunat, kon fardhu kifayah, yo. Fardhu ain. Hana lheueh tanyoe di akhirat singoh, bang. Nyoe tamarit masalah akhirat nyoe kon tapatéh, tapi hana yo tanyoe. Biasa tanyoe. Singoh beungoh lagée sot lom, pakon? Karena tanyoe hantom takalon lom azeub di akhirat, bang. Lagée teungku peugah majelis taklim. Nyoe azeub kubu lagée nyoe singoh lam kubu. Nyoe azeub kubu nyang tinggai seumayang lagée nyoe singoh. Nyoe tapatéh, awak nyoe inoe patéh azeub kubu bah na. Patéh tapi han tatakot. Nyan jong jih. Tapatéh. Meuangguk-angguk cit tadeungoe teuh majelis taklim na. Nyan lam kubu nyoe. Santiang meukarat na nyoe ha. Meuangguk-angguk tadeungoe, tapi buet tanyoe woe nyan lagée biasa. Kenapa ini terjadi? Kon han tapatéh, han tatakot. Pakon han tatakot? Karena tanyoe hantom takalon azeub kubu nyoe, Bapak. Pakon hantom takalon? Tanyoe hantom tatamong lom lam kubu. Dan ureuëng nyang ka tamong-tamong pih hana teubiet-teubiet lé teuma. Padahai meunyoe item geuteubiet meudua droe jak peuingat tanyoe rasa lôn aman gampông ladôm. Nyang inong ipeuingat lé inong. Item teubiet na meudua droe. Oh hana bisa teubiet uroe, teubiet malam. Umpamai hana bisa keunong mata uroe, teubiet malam. Meunyoe item peuingat, aman tanyoe. Teungoh malam poh 12 hanjeuet ka trok, ka geutok pintoe. Assalamualaikum. Jinguk rot tingkap, mak arwah po jih ka trok. Buka pintoe. Kheun bak tanyoe, "Kah tôb ulée, po ka lheueh po rasa idéh, ka kalon buet po na tinggai. Bék ka lawan-lawan lakoe kah, ka kalon lidah po tiep uroe ju panyang-panyang aju." Keumudian, kah seumayang, meukarat tanyoe idéh po ka lheueh po rasa, ka kalon keu keuadaan po. Meunyoe item peuingat lagée nyoe, ya Allah, ya Karim. Nyang pancuri peuingat lé pancuri. Ka jeuet Pak Bi, oh, Pak, ikheun lé pancuri. Lôn nyang ka lheueh lôn rasa nyang grek gob pulang, Pak. Ikheun lé gob. Nyang pukat gob bak pulang, Pak. Ikheun nyang dayung tampan gob bak pulang, Pak. Bèk bajoe, Pak. Kamoe ka lheueh lôn rasa. Meunyoe lagée nyoe keu item peuingat, bang rasa lôn keudeh hana payah tôb tanyoe inoe. Keudeh hana payah tôb. Bru gunci hana lagot. Igob ban keuneuk cok teuingat ju ap. Trok maruah bapak jih di malam. Kon nyoe teuingat. Meunyoe item keu peuingat lagée nyoe aman. Tapi inilah ujian dan cobaan bagi kita siapa yang yakin dan tidaknya. Maka kakak ibu dan bandum, desya nyang tapeubuet nyoe kakak akan senantiasa selalu disalin oleh malaikat Allah yang han akan pernah terhapuskan. Han akan pernah teusampôh, cuman geutôb nyang na geutôb, geutôb singoh. Meunyoe teukeudi talakée amphon bak Allah Taala. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, singoh lam nuraka nyan nyang le nyang keu ureuëng agam nyang dayus, yang merasa dirinya, yang merasa ketika hidup di dunia tak pernah, yaitu mendidik atau tak pernah merasa cemburu ketika istrinya bermaksiat kepada Allah. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, nyang terutama itu abang-abang lôn tuan ilée, adik-adik nyang ban-ban meukawen di, peurunoe inong tanyoe masalah seumayang di. Sigohlom tapeurunoe inong masalah seumayang kiban teungku, tanyoe na majlis taklim inoe bak masjid, bak balée, bak meunasah tanyoe. Meurunoe tanyoe inoe, inong hana jak, woe inan teuk tapeumuphom majlis taklim inoe, woe inan teuk tapeugah bak inong tanyoe. Ngon lagée nyan. Meunyoe ka lheueh tapeugah lagée nyoe han item peubuet, ka lheueh tapeugah han item peubuet, na peue tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Inong tanyoe batak han item seumayang, peurtama peugah beugét-gét. Iji lagée nyan lam agama tanyoe. Peurtama bilang dulu baik-baik, "Kah seumayang, ureuëng laén seumayang, kah ka seumayang, singoh meukarat that lôn." Ha? Singoh beungoh hana seumayang, peuék biôh teuk. Kon ka guru peugah baroe goe yue seumayang. Hana item cit lusa kheun lom, ka seumayang peuhan dan burak kan. Alah ya. Gasa biôh teuk. Ah, baru meunyoe han item seumayang cit, baru tanyoe lakoe pisah tempat tidur. Pisah tempat. Itu yang keempat, pisah tempat tidur. Ika ka éh ju lam kama, lôn bah kukuéh bak dapu. Kon peulaén ka hék kupeugah ka, teuga lôn peugah hana ka deungoe, biôh lôn peugah pih hana ka patéh, ikah nyang ka hana ka seumayang cit. Jinoe ka éh ka lam kama, lôn bah kuéh bak dapu. Takot lôn kuéh ngon kah, nyoe meuté-meuté ujeuen turôn geulanteue, tak kah keunong lôn. Bah gak yo lôn bacut, ka éh bak dapu. Eh, nyai ji. Ha kan? Éh tanyoe bak dapu. Mita ju ubat-ubat nyamok meulée boh kotak. Hai, éh tanyoe bak dapu. Dah éh bak dapu tanyoe. Seminggu hana cit ubah, balek lom. Ha, balek lom. Baru poh. Pukul. Pukul istri itu bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Pukul ghaira mubarrihin. Iji poh inong nyoe bang ka lagée poh pancuri. Bak na siteungoh lakoe model mat bak lipek bajée binyem, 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 binyem. Kawoe bak nek ka re. Nek ka meuninggai bak yo. Keupeue hamba laén hati lagée nyan? Iji kon lagée nyan lam agama tanyoe. Kadang-kadang tapeusalah agama. Lam agama mantong teungku jeuet poh inong. Beutôi lam agama jeuet poh inong, tapi memukul istri itu bukan pada bagian muka, tapi pada bagian lain yang tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Nyan jih. Pakon han geubi poh bak muka? Pakon? Karena meunyoe teukeudi tapoh bak muka enteuk reuloh gigoe, tanyoe cit nyang keunong kheun. Sama kita membuka aib kita sendiri. Tamat iku inong tanyoe, tamat, nyang tapeuduek gigoe. Meutabu gigoe. Keu lé inong tanyoe mak bang meutabu bang. Oh ya. Ilée. Mupake tanyoe lheueh nyan kemudian damai ngon keuluwarga gigoe inong jika hana lé dua aneuk nyang keu. Ayah. Aman lom tanyoe damai lom tanyoe kemudian tawoe lom keunan. Jadi nanti inong tanyoe nyang hana lé gigoe koi tôb-tôb mangat bèk deuh bak gob. Supaya mangat teutôb na, mangat teutôb akai tanyoe bang dub nan sayang inong tanyoe keu tanyoe. Mangat bék deuh ompong jigoe nyang itôb, supaya gob bék ikheun geutanyoe. Tapi apa? Sampai kapan dia bisa menyembunyikan hal itu? Siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen, yang akhirnya nanti orang juga akan tahu. Nyan watée ka iteupeue lé gob nyan kiban, peue ikheun keu inong tanyoe kon. Keu soe cit ikheun, keu tanyoe lakoe keunong keu. Kalon keu peurumoh i Gonggong, ah. Lhée buleuen lheueh meukawen ngon i Gonggong, ompong ipeulaku. Lheueh kiban jihayak lé i Gonggong. I Gonggong nyang keunong keu. Lakoe. Tapoh inong sama artinya menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri. Maka jipoh inong nyoe bék bak muka, bak bagian laén, bak beutéh, bak pa. Itu pun bukan untuk menyakitkan. Ganji ka. Hana paten sumat nyang ka. Gét nyan poh hi. Kon poh lagée nyoe. Nyan tadeuk bak bintéh tum. Hei. Iji kon poh inong ka untuk tapeusadar inong. Sadar nyoe hak Allah memberikan kepadanya, bukan kita yang menyadarkan orang. Lagée poh aneuk. Tapeusadar aneuk kon untuk tapoh-tapoh aneuk, kon untuk peusadar aneuk. Nyang peusadar Allah. Jangan biarkan anak kalian takut kepada kalian. Meunyoe sering tapoh aneuk, aneuk takut keu tanyoe, bang. Ingat, takut itu berbatas. Takut itu berbatas. Ketika rayeuk tanyoe ngon jih, mantong takut keu tanyoe. Tapi suatu masa nanti, dia lebih besar dibandingkan kita, maka rasa takutnya akan hilang. Peue teuredak lom aneuk tanyoe? Nyak beuet kan? Nyak beuet apa? Tapi dia bilang. Pakon keuh lagée nyoe? Ka awai tapeutakot aneuk tanyoe. Jangan kalian jadikan anak kalian itu takut kepada kalian. Tapi bagi cit, aneuk tanyoe beuseugan keu tanyoe ayah ho. Karena kalau segan dia kepada kita, dia hargai kita sebagai ayah, walaupun besar pangkat dan jabatannya nanti, badan rayeuk, pangkat rayeuk, yang kita tetap sebagai ayahnya akan dia segani. Gét nyan. Maka poh aneuk nyan teuga-teuga laju. Kon lagée nyan jih geuyue. Inong lagée nyan jih. Ya, ganji. Kali tapoh, hai tem cit seumayang kiban. Glah tanyoe di pengadilan Allah singoh bang sebagai lakoe. Watée geutanyong lé malaikat singoh di akhirat, beutôi inong kah ho? Takalon meunurot keu ribo nyoe malaikat. Nyoe jih hana seumayang, ijih hana ipuasa, ijih hana jak majlis taklim, nyoe kiban. Malaikat, Allah leubeh teupeue keuadaan lôn seulama ngon jih di donya dilée. Ka lheueh lôn peugah gét-gét, ka lheueh lôn dot, ka lheueh lôn teuna, ka lheueh lôn poh. Hana ipatéh malaikat. Di keutika nyoe nyang tajaweueb dikeue malaikat singoh bang. Meunyoe tanyoe jatah tamong lam syeuruga, maka malaikat mempersilahkan, kalau ka lagée nyan bang, ibang tamong lam syeuruga. Keu lé inong tanyoe, "Mai lôn, mak cék keudeh ju." Bye-bye tanyoe. Gét nyan. Seubab nyang paleng meukarat tamong lam syeuruga singoh tanyoe agam. Inong mudah. Seubab tanyoe meusangkot-sangkot. Gohlom lom pangkat dan jabatan yang kita sandang ketika kita hidup di dunia. Meutapih-tapih tanyoe ideh singoh. Nyoe ngon desya tanyoe nyang pernah tapeubuet. Meunyoe inong pane, cicéng, brat lah nyan. Tamong lam syeuruga. Lakoe lam nuraka akibat, bah inan ni. Nyoe ék lakoe, tamong nuraka. Ék tanyoe, brat blah nyan, tamong syeuruga. Tamong syeuruga dah. Malakoe deh, tapi nyan, hana tanggong jaweueb tanyoe. Awak nyan muda. Mangat awak nyoe. Indah singoh ideh. Tapi pakon ramé nyang lam nuraka u inong? Memang ramé inong agam. Dak jinoe dak jibakalon, dak ramé inong agam. Makanya ramé awak nyoe ideh singoh. Nyang yakin ibadah kalian perempuan, nyang yakin maksiat awak nyoe cit. Lagée nyan. Maka meunyoe inong singoh tamong lam syeuruga, lakoe lam nuraka, adak geuhôi tanyoe lé lakoe tanyoe watée nyan, tanyoe lepas tangan ketika itu. Mai! Tanyoe ayah ai. Ha. Lôn keudeh. Mai lôn apa ki? Kiban-kiban nyang gét ju inan. Angkat. Tanyoe agam bisa lagée nyan. Ha, dihila tanyoe lé inong tanyoe. Ditarék tanyoe lé aneuk tanyoe. Sebelum masa ini sampai kepada kita, bang, tunaikan kewajiban kita sebagai ayah dan suami terhadap apa yang kita pimpin di dunia ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Abang, bapak, ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalah ya, nyang kaya. Nyang untuk peuglah tanyoe. Dub na lalée tanyoe jinoe bang ngon seubab nyoe. Tamumita uroe malam bah, tapi keuwajiban keutika inong tanyoe hana pakai jilbab, hantom pernah tayue. Tanyoe yue dah. Lagée nyan inong hana pakai jilbab, yue tôb. Ka tôb ulée. Beungoh yue sigoe. Cok uroe yue sigoe. Seupôt eunteuk keuneuk teubiet hana meudoh tôb ulée. Singoh tôb. Singoh beungoh lusa deuh lam tôb. Tôb, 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 na takheun. Nyan cok apai. Meunyoe bisa rekam, rekam dong nyan. Tôb, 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 tôb. Watée takheun lagée nyoe tôb, tôb, hai kém tôb. Na peue tajaweueb singoh di peungadilan Allah. Nyan mantong. Glah tanyoe, nyoe mita glah ho. Jangankan ngon ureuëng laén, ngon keuluwarga tanyoe jinoe tanyoe mita-mita glah. Ngon keuluwarga tanyoe mita-mita glah. Jinoe, oh, bang, biasa tanyoe, bang. Watée ka trok keudeh singoh meunyeusai awak nyoe, yakin keu awak nyoe. Aneuëk tanyoe hana nyang lam dayah meusidroe. Aneuëk tanyoe hana nyang saleh atau nyang salehah meusidroe. Siapa nanti yang akan membantu kita di sana? Tapi kalau na aneuëk tanyoe lam dayah, aneuëk tanyoe tadidik, tanyoe sebagai orang tua mencari rezeki, kemudian tadidik aneuëk tanyoe, tajaga inong tanyoe, inong dan aneuëk nyoe kheueh nyang akan tulông tanyoe di akhirat singoh. Keutika tanyoe bang taék di ateueh céng lagée nyoe, di tron blah neuen atau di tron blah wie, jak bak tanoh, Pulan bin Pulen, nyang dari Gampông Pulen, ék keunoe, ék tanyoe. Lagée nyan di céng lé malaikat, di tron blah wie, jak bak tanoh. Watée nyan kheun lé malaikat peue, "Bang, keudeh teumpat bang. Anco dak goe bang." Ideh, ideh. I likot nyan soe, ék ma aneuëk tanyoe. Ék inong tanyoe. Ka siap macet, ka. Mulai céng, jitron blah wie jak cit bak tanoh. Sama that ngon nyang awai nyoe macet. Cit saboh rumoh i ladong malaikat. Abang, macet seudok ju nyan. Keudeh, di likot nyan ék aneuëk tanyoe. Lagée nyan ék aneuëk tanyoe jitron blah neuen biôh. Alhamdulillah walillahil hamd. Udkhuluha bisalamin aminin. Tamong gata meutuwah lam syurga deungon kesejahteraan dan keselamatan. Watée tamong aneuëk tanyoe lam syeuruga sigohlom tron di ateueh céng nyoe ibu bapak. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh anak kita ketika itu peue? Mak ngon ayah lôn pat malaikat? Mak ngon ayah lôn pat malaikat? Watée nyoe keuh malaikat geukheun bak aneuëk tanyoe, "Manyang toh mak ngon ayah kah? Nyang dua droe sigohlom lôn bunoe ho malaikat." Oh, nyan anco dan jab bandua. Nyoe kon masalah jab malaikat awak nyan pat. Awak nyan lam nuraka malaikat. Awak nyan lam nuraka dia dua-dua. Malaikat lagée nyoe. Meunyoe lôn uroe nyoe, meunyoe awak nyan lam nuraka uroe nyoe malaikat, bah kheueh lôn ikut serta bersama mereka dalam neraka. Ka hék that mak ngon ayah lôn geudidik lôn malaikat. Mak lôn 9 buleuen dipeulahé ulôn, dimeungandong ulôn, kemudian geupeulahé ulôn, kemudian dijaganya saya, ayah saya, hana geupeuduli sakét, hana geupeuduli ujeuen, hana geupeuduli geulanteue geujak meumita untuk dididik ulôn. Maka oleh karena demikian, ka sép that malaikat lôn peususah amak ngon ayah lôn watée di gampông dilée. Uroe nyoe malaikat, kalau mereka susah, biarkan saya ikut susah bersama mereka. Kheun lé malaikat, maksud kah peue? Maksud lôn malaikat, bah kheueh lôn jak seutôt awak nyan. Hanjeuet! Meunyoe hanjeuet, peuteubiet awak nyan. Nyan pih hanjeuet. Manyang jeuet baki cit. Nyang jeuet awak nyan baki inan ka jak ju keudeh. Kheun lé malaikat watée nyan kheun lé aneuëk tanyoe, "Han malaikat." Teungoh dakwa-dakwa malaikat watée nyan ngon aneuëk tanyoe, turun peurintah daripada Allah bak watée nyan bak malaikat. "Malaikat, na lôn tuan ya Allah. Cabot ureuëng tuha nyan. Sudah kuampuni dosa kedua orang tuanya karena dia memiliki seorang anak yang taat kepadaku dan Rasulku. Cabot, cabot. Jinoe ju." Inan keuh malaikat, uhui malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah, malaikat Zabaniyah nyang dua droe dari ladong Banda Mong bunoe tabek keudeh, tarék keudeh. Tarék keudeh. Tengok, tengok. Betapa bahagianya kita apabila nama kita yang dipanggil ketika itu. Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen, dari Gampông Ladong, ék watée na ureuëng preh. Padit bahagia tanyoe kakak abang nyang dipanggil bak watée nyan meunyoe nan tanyoe, oh ya Allah ya Karim. Kon tanyoe tanyong bak inong tanyoe pakon kadang tanyoe ihôi. Geuhôi lé malaikat, kadang na aneuëk tanyoe nyang tuha di ateueh. Oh, keu cuba tajak kalon ilée. Tapi betapa kecewanya kita ketika itu, Bapak, Kakak, apabila yang dipanggil watée nyan tetangga binéh rumoh tanyoe. Tetangga tanyoe. Nyan kon kheun jih bak lakoe tanyoe, pakon mamak cik hôi, pakon tanyoe hana. Oh, tanyoe lé. Pakon mak cik hôi, lôn na aneuëk lôn preh di nyang tuha. Oh, makcik hana aneuk. Aneuk tanyoe pat dikeue lakoe tanyoe. Takalon likot tujoh ban tujoh meuriti likot tanyoe. Ma peue dah preh? Kon hancô dah udeb tanyoe. Sinilah penyesalan akan timbul ketika itu. Ya Allah, ya Karim, takheun bak lakoe tanyoe hana lé bang. Ban tujoh likot. Sajan tanyoe inoe. Nyoe. Maka peran seorang anak yang saleh itu, ibu bapak, di dunia, bahkan sampai ke akhirat nanti, dia akan senantiasa setia dan selalu setia untuk di mana keselamatan, untuk di mana orang tuanya nyoe beuseulamat. Makanya abang-abang tuan ban bandum, bapak, kewajiban tanyoe sebagai ayah, didik aneuk tanyoe tentang fardhu ain. Hana musti beumalem aneuk tanyoe, bang. Hana beumusti aneuk tanyoe beujeuet ipeudong pesantren. Hana musti aneuk tanyoe beujeuet that dibaca kitab, tidak. Ét item mantong jak beuet, itu'oh cara seumayang, item peubuet seumayang. Itu'oh cara puasa, item peubuet puasa. Itu'oh cara boh jakeuet, meunyoe na trok nisab, item boh jakeuet. Nyang ka jeuet na. Peue keuwajiban hari-hari? Boleh. Makanya adik-adik yang muda-muda deh, kalian yang mengaji, yang na majelis taklim aneuk-aneuk muda inoe bak meunasah, itu bertanda kalian telah berusaha untuk sayang kepada kedua orang tua kalian. Sebahagian daripada tanda sayang sidroe aneuk bak ureueng chik, hana laén adik, mau dia menuntut ilmu fardhu ain untuk membebaskan, yaitu kewajiban fardhu ain yang na bak ureueng chik. Makanya adik-adik dan tuan, awak nyoe beuet inoe. Na majelis taklim aneuk muda kan? Nah, alhamdulillah. Lakée meurunoe seumayang bak gurée tanyoe inoe. Dari ayat seumayang peutimang, Allahumahdini beujeuet. Doa kunut beutimang. Teukeudi singoh awak nyoe meukawen u gampông luwa, mangat awak nyoe. Apalagi nanti sigoe-goe kadang awak nyoe teuk meuteumé inong nyang santriwati. Kadang teuk lheueh meukawen dipakat tanyoe dong jamaah sigoe-goe. Tanyoe imum, tanyoe ka jeuet, ka tateujeuet dong. Ma meunyoe i gampông kon tanyoe mupalét-palét, ma pakri tadong. Bang, tadong imum tanyoe sigoe, bang. Ka seumayang juga ilée. Lôn teuk. Tanyoe han jeuet. Maka oleh karena demikian, nyoe adik-adik lôn ban bandum, belajar kalian sebaik mungkin. Nyoe tanda awak nyoe sayang keu ureueng chik. Dan seumayang awak nyoe nyang awak nyoe peubuet ateueh nyang beutôi, maka pahalanya akan sampai mengalir kepada ayah dan ibunda kalian sendiri. Walau ayah ngon mak tanyoe ka hana lé. Aneuk muda nyang tem jak majelis taklim, itu bertanda ciri seorang pemuda yang ingin melatih diri untuk berbakti kepada kedua orang tuanya. Hana musti awak nyoe duek lam pesantren. Hana musti awak nyoe peumondok di pesantren lé. Sebab awak nyoe ka rayeuk-rayeuk dua uroe teuk ka meukawen. Keureuja peureulée awak nyoe, jak beuet beuna, majelis taklim bék awak nyoe tinggai. Nyan mantong. Lakée meurunoe, dari mulai tueng i seumayang sampai paki cara taseumayang, rukun qauli, rukun fi'li, dan rukun qalbi, itu kita sertakan di sana, insya Allah. Ngon demikian kalian nanti golongan daripada juga anak yang saleh atau yang salehah bagi yang inong. Abang kakak ibu lôn tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Nyan lam nuraka, kalau lé Nabi na lam nuraka, kemudian Nabi dikeluarkan, keluar Nabi dari neraka, ngon deraian air mata Nabi kita keluar dari neraka, masuklah Nabi kita ke surga Allah. Lagée nyan tamong Nabi dalam surga, disambut oleh bidadari. Luar biasa cantiknya bidadari. Hantom geukalon lé Nabi ureueng seulagak nyan. Jok saleuem bak Rasulullah. Kemudian Nabi menjawab salam mereka. Saboh riwayat peugah, Nabi yang memberikan salam mereka dan kemudian mereka menjawab salam Rasulullah dengan sangat menyejukkan hati. Bidadari nyoe ibu bapak tuan ban bandum, nyoe lakée meu'ah kakak ibu. Nyoe bak ibu-ibu lakée meu'ah, Bu. Bidadari nyan, oh hana keu awak nyoe inong. Nyang khusus keu kamoe agam. Ma kamoe nyang inong kiban teungku, hana bagi-bagi jih. Ma hana meubiôk, hana meubiôk. Hana awak nyoe. Nyang na keu ureueng inong nyoe singoh, apabila kalian mau melakukan empat perkara, insya Allah kalian akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari mandum singoh di akhirat. Amin. Tapi lakée meu'ah jih ibu, kakak. Oh, kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakée meu'ah. Maksud lagée nyoe, lagée nyoe, maksud lagée nyoe. Maksud ya awak nyoe cit. Awak nyoe cit, tapi kon lagée nyoe. Awak nyoe teungoh muda lom. Umu awak nyoe 17 thon. Muka awak nyoe lagak-lagak. Meunyoe lagée nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu kau. Bungu. Lagak bidadari nyan lah, dek, bidadari nyan kakak ya. Watée geujieb ie nyan, Deuh rot rukung nyoe tron ie, tanyoe deuh. Kalang na nyan. Anggeue bidadari itu, ya, meunyoe geujeungeuk keunoe u barôh lagèe nyoe, lagèe nyoe malam, tersenyum bidadari, cahaya gigi bidadari mampu menerangi dunia sebagaimana siang hari. Tanyoe ujoe kén. Teungoh criet mata uroe cok uroe timang, gelap masa depan kalon nyoe. Makajih hana saban awak nyoe ngon bidadari. Singoh geuh nyan. Bidadari nyan kalau dimeuludah keunoe u barôh kakak. Dimeuludah keunoe u barôh. Cuh, rhot ie ludah bidadari kini. U bumoe nyoe, keunong tanoh, maka seluruh bumi ini akan menjadi kasturi. Oh ya Allah ya Karim. Ie babah tanyoe. Angkeu lôn peugah kon lagèe awak nyoe. Ma awak nyoe singoh lagak lom. Lagak-lagak lom awak nyoe. Awak nyoe singoh, kalau bidadari jieb ie rot rukung deuh itron ie, kalau ratu bidadari rot ruang deuh kalau itron ie deuh. Dub non lagak awak nyoe. Dan kalian nanti enak di surga, hana payah keureuja. Tanyoe lam syeuruga nyoe, bang, ya. Tanyoe lam syeuruga singoh kakak, peue nyang heuet nyan talakèe mantong. Talakèe trok. Trok. Nyoe boh kayèe lam syeuruga nyan kan. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Pepohonan di surga itu, buahnya itu lebat, hana putôh-putôh, dan tak ditegah, tak dilarang untuk memakannya. Boh kayèe syeuruga nyan, meunyoe geupeugah inoe keunoe. Ubo kayèe lam syeuruga nyan, ibu bapak, wateuh. Ubo wateuh. Oh, beda deungon gampông. Ubo nyoe wateuh. Kiban taék teungku, hana payah ék deh. Tinggai tunyok dong. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn boh mamplam nyang masak jih. Oh, awai ya Allah, oh, awai ya Allah, oh, awai. Itron deungon nyan ijak katanya. Ya tinggai cok. Lagèe nyan tacok iteubiet lom nyan. Tacok lom iteubiet lom, tacok lom iteubiet lom, tacok lom iteubiet lom. Hana putôh-putôh. Hana payah boh pupuk. Hana payah boh baja ie. Adik, tapajoh, ya kan? Tapajoh, hana tam pajoh, boh kayèe syeuruga. Maka lam syeuruga nyan, ibu bapak, hana ureueng nyang tukang urot idéh. Sabab hana ureueng urot ateueh bak kayèe. Sabab bak kayèe idéh hana payah ék peurot, hana ék peurot. Jadi nyang na ék baru na urot. Geuh nyan. Di tanyoe singoh lam syeuruga nyan awak nyoe, ya Allah, ya Karim, kalau kita bayangkanlah dengan akal pikiran tanyoe ibu, cuman syeuruga nyoe hana bisa tabayang. Ya. Kalau seandainya lah Allah Ta'ala memasukkan kita ke surga nanti, bahagialah kalian ibu bapak dan tanyoe ban bandum berbahagia. Tanyoe tinggai éh dong inan. Awak nyoe saboh teumpat éh nyan, deundayang awak nyoe inong nyoe, bidadari deundayang awak nyoe, pembantu awak nyoe. 70 droe saboh riwayat peugah. Na nyang peugah tujuh orang. Tujoh droe bidadari nyang keulileng tanyoe, peue nak su tinggai peugah bak awak nyan. Haus kita, tinggai peugah bidadari, "Ri, kakak haus. Ambilkan kakak air." Ie peue pucok kak, ie susu, ie madu, peue, ie peue kak, ie putéh, ie ladong, ie putéh pucok. Ie putéh tu. Dan manoe di dalam syeuruga kakak ibu. Nyang keu nyan. Anak-anak sungai yang ada di surga, ada anak sungai susu, na aneuk sungai madu, na aneuk sungai ie. Tanyoe bisa manoe idéh ngon ie susu. Na manoe ngon susu, tanyoe inoe, seukaya-kaya tanyoe ureueng di ladong, na tom ie manoe ngon susu? Pat ajoe. Keuneuk rugoe. Bèk tamanoe ngon susu, bèk tamanoe. Nyang lilèh bak plôk tatarek beli. Nyan duek ayak tanyoe. Lam syeuruga manoe susu. Tanyoe teungoh tapeugöt susu keu lakoe tanyoe. Tapeugöt susu, peugöt susu. Tatarek. Peuduek di meja. Lilèh. Teuh tacawoe nyoe. Aneuk sidom ikalon keu dari mam. Peugah bak mak, "Eh, mak meh, mak nyan, mak meh dan." Mak siumu udép mak lhèe goe baru meuteumé baju nyan. Coklat saboh, putéh dua goe. Nyan putéh hanya mak meh dan putéh hati tanyoe untuk ka ijak jadi taék tanyoe keunan. Ka tanyoe. Tanyoe lé tacawoe susu lakoe tanyoe, susu aneuk tanyoe. Keuneuk peuduek, deuh takalon lilèh, teutarek. Ha, habéh. Tacilèk duek nan aloh ayak tanyoe. Duek nan kriet tanyoe. Peusalah tajok keu aneuk miet Nabi. Ha. Nyan sidom ikalon, hana lé dah mak, ka icilèk mak. Duek noe kriet tanyoe, Pak. Duek noe kriet tanyoe. Itanyoe meu'ah lôn peugah, meu'ah lôn peugah. Itanyoe batok taun. Padahai peue salah tu? Beu-beu até nyan. Nah, ya. Maka karena demikian, idéh teungoh na mandi susu. Mangat! Na lulur. Tanyoe inoe na cit lulur, lulur lumpur. Keu labé tapeudong inan. Ya. Na lulur nyoe idéh mangat. Binatang yang ingin kita makan, si inoe beuruak na ni, beuruak na ni. Turi beuruak. Tanyoe keuneuk pajoh si beuruak tinggai peugah, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hawa tak keu si beuruak beuteupanggang, ya Allah." Nyang beuruak nyan ipo laju lam cipé, ka lheueh dipanggang. Na payah drop, ha, na payah timbak, ha, na payah peumutu, pup, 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 ha, na payah. Nyang kata payah dari Amidah aja, ha, na payah. Na tinggai peugah. Pup, ka lheueh dipanggang. Dia tinggai pajoh, tapeusapat tuleueng, tuleueng jeuet keu beuruak dah. Po dah. Nyang keumudian syeuruga, oh ya Allah. Luar biasa. Ma la ainun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala qalbil basyar. Sesuatu yang hantom pernah dikalon lé mata, hantom pernah dideungoe lé geulinyueng, dan hantom pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Itulah yang Allah sediakan untuk hamba-hamba-Nya yang saleh, yang taat kepada Allah di dunia ini. Luar biasa lam syurga. Ah, meunan. Adi Teungku lam syeuruga na pintoe-pintoe Teungku? Na. Ureueng lam syeuruga nyoe ibu bapak hana lé peunyakét dengki. Luwah tanoh tanyoe sejauh mata memandang. Luwah teumpat nyoe sejauh mata memandang, hana lé pageue-pageue deh. Hana lé ureueng brok até peuteuek-peuteuek pageue deh. Nyoe luwah lalu nabi, oh, kotok nabi tu nyoe. Hana. Idéh lapang dada tanyoe mandum. Sifeuet beungéh tanyoe hana lé deh. Keumudian sifeuet brok até tanyoe hana lé deh. Sifeuet dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, takabur hana lé tanyoe idéh. Iri hana. Gob na leubeh lam syeuruga. Na iri tanyoe? Han. Kalau di gampông cit kalon, gob bloe moto tanyoe deumam. Gob peudong rumoh tanyoe sijuek tu'uem. Cit tu'uem dong até tanyoe ka ilong, ka ilong tu. Nyang pasti kredit, pasti kredit. Maka peue ata gob dayah tu? Nyang dua roti tarik ya, dua roti tarik ya, dua roti tarik, dua roti tarik. Cuba kita lihat. Subhanallah. Engga lagèe nyoe keu anco udép tanyoe rasa bèk i gampông dah udép lam gunong sidroe tanyoe. Baru mangat. Makajih nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, hana peue tapeuteun kheun gob ibu ya. Tanyoe nyoe hana peue tapeuturot that lagèe kheun gob. Pakri cit, teun dong. Peue ikheun-ikheun lé. Sebab tanyoe na lhèe boh, lhèe boh nyang hana akan sunyi dari kehidupan tanyoe lam donya nyoe. Nyang pertama, tanyoe hana sunyi bang daripada udép ngon maté. Meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép, meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Meunyoe kon udép, meunyoe kon maté, peue Teungku hana sapeue, pokoknya meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Nyang keunan jih. Nyoe i mumet hana Teungku, i seungab hana, nyan hana, hana. Jadi meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép. Nyang dua, nyan hana sunyi tanyoe. Nyang keudua hana sunyi daripada nyan susah ngon seunang. Meunyoe kon susah seunang, meunyoe kon seunang susah, meunyoe kon susah seunang. Geuh nyan. Nyang keulhèe, nyang hana sunyi daripada tanyoe kheun gob. Nyoe ingat dek-dek lôn teungku-teungku dek. Walaupun gèt tapeutimang masyarakat tanyoe dek, nyang gob teutap akan ikheun keu tanyoe. Tanyoe keuchik, tanyoe pimpinan gampông. Walaupun tapeutimang habéh-habésan hana keu tanyoe, teutap anggapan gob dan kheun gob tanyoe nyoe nyang paleng le. Yakin keu awak nyoe, karena kita tak pernah sunyi daripada lidah-lidah orang yang akan mengatakan untuk kita. Hantom sunyi. Deuh peue masalah, serba salah tanyoe udép lam donya nyoe. Tanyoe na aneuk, ikheun lé gob. Tanyoe nyang hana meuaneuk, keunong kheun. Cuba lom. Ka 12 thon tameukawen, keunong kheun, hana aneuk. Lheuh sanggong inong, ah. Lheuh lakoe hana paih. Keunong kheun. Nyang ramé aneuk pih keunong kheun, si Aat mah sagoe jih. Hana piôh-piôh. Meuriti lagèe jeuneurok jih. Boh peue urusan tanyoe, na ilakèe bu bak tanyoe meusaboh pingan tu aneuk. Maka bèk peutimang dak kheun gob, lanjut lagèe tanyoe ju. Tanyoe hana aneuk meuubat ju, usaha-usaha ju. Lagèe nyan jih. Nyang kheun gob bah ikheun. Tanyoe nyang ramé aneuk laju, laju, laju ju. Singoh tinggai ék keuchik, hana payah pakat gob. Nyan tanyoe, tapi tanyoe, dan tanyoe meulintèe tanyoe kan, cuco-cuco tanyoe, ka ék keuchik tanyoe, selesai buet lah. Lagèe nyan jih hana peudeungoe dak gob. Han teulakèe breuh bak jih meusiaré, han teulakèe bu meusaboh pingan eungkôt meusineuk bak jih. Haya ju. Oke, jeuet-jeuet dia tengok. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya. Ka 11.30. Saya tu. Ka teubiet Nabi dari dalam surga, naiklah Nabi ke Sidratil Muntaha kembali. Nyoe ulang dah tahu juga. Meunan trok bak pertengahan Sidratil Muntaha, inan na cabeueng kayèe, cabeueng Sidratil Muntaha. Geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, Nyoe ôt noe batas lôn Muhammad. Nyoe teumpat abéh, abéh ateueh batasan di antara alam malakut ngon alam lahut. Muhammad, maju ke depan ya Rasulullah. Maju Nabi tanyoe ke depan. Malaikat Jibril mundur. Geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, pakon tamundur jak ikot sajan lôn?" "Hana bisa Muhammad. Nyoe alam lôn Muhammad, nyoe ateueh nyoe kon lé alam lôn. Kalau lôn ikot sajan gata ya Rasulullah, maka saya akan terbakar dengan cahaya. Engkau dilebihkan oleh Allah ya Rasulullah, tiga alam engkau bisa lalui ya Muhammad." Jadi Jibril kiban cit lôn, jalan ukeue Muhammad, Allah akan membimbingmu untuk sampai kepadanya. Gét Jibril, doa keu ulôn Jibril, insya Allah ya Rasulullah, senantiasa selalu menunggumu di sini. Preh na. Geujak Nabi ukeue biôh, turunlah awan putih yang begitu cantik warnanya. Nyoe disebut dengan rafraf. Nyoe rafraf. Dibalot keu Nabi oleh rafraf nyoe watée nyan, diangkatlah Nabi dari hijab ke hijab, dari hijab ke hijab, sampailah Nabi ketika itu ke Sidratil, ke mustawa, yaitu aras kursi. Watée trok Nabi di aras kursi, inan geukalon lé Nabi na sidroe pemuda hilang dalam cahaya arasy. Sampai teudong Nabi geutanyong watée nyan, bertanya Nabi, "Siapakah ini ya Allah? Leubeh that aneuk muda nyoe geupeuduek lé Allah, neupeuduek lé Droeneuh ya Allah. Ureuëng laén dalam syurga sementara aneuk muda nyoe dalam cahaya arasy. Apakah dia seorang nabi? Apakah dia seorang rasul? Apakah dia seorang malaikat?" Geujaweueb oleh watée nyan ibu bapak tuan bandum bak Nabi tanyoe, "Ya Muhammad, dia bukan seorang nabi, dia bukan seorang rasul, tapi dia ialah seorang pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, hatinya senantiasa terpaut dengan masjid." Nyoe adik-adik lôn tuan, aneuk-aneuk muda dek. Nyoe tanyoe-tanyoe dek, hati nyang mantong galak keu agama. Tidak deungoe bunoe acara maulid buet awak nyoe, kemudian zikir na roh awak nyoe, kemudian seulaweuet na roh awak nyoe, Isra Mi'raj dan hari-hari besar Islam lainnya. Mudah-mudahan sebahagian daripada pemuda yang geukalon lé Rasulullah yang hilang dalam cahaya aras itu adalah kalian nantinya. Amin ya rabbal alamin. Aneuk muda yang senantiasa galak keu agama, yang tidak memprotes tentang apa yang dia tidak tahu, yang kon tukang bantah-bantah di bidang agama, dan ureuëng agam, ureuëng aneuk muda yang hatinya terpaut dengan masjid. Lagée contoh, mangat até tamong lam masjid, lagée eungkot tapasoe dalam akuarium. Walaupun sempit, yang namun rasa-rasanya dia tak ingin keluar daripada aqua itu. Kon hati ureuëng nyang tamong dalam masjid lagée cicém tapeutamong dalam umpung. Walaupun dari emas yang kita buat umpungnya, tetap dia selalu berusaha untuk mencari jalan keluarnya. Nyoe hati tanyoe kakak adik tuan bandum, terutama adik tanyoe nyang muda-muda adik, di ketika tamong dalam masjid adak jeuet beunyaman, paksa-paksa hati tanyoe beunyaman, brat jeuet bék lagée hati cicém tapasoe dalam umpung yang selalu berusaha untuk mencari jalan keluar. Gohlom taseumayang rasa beukaleuh, gohlom lheueh kaleuh rasa beuka tateubiet. Nyoe ureuëng nyang di mana hatinya terpaut dengan masjid lagée hati cicém takot bak umpung. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh karena demikian, adik-adik, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, mau dia berzikir di segala keadaan. Pat mantong tanyoe, iji zikir nyoe hana pasti pada boh teumpat dong deh. Hana musti jih bak jamaah mantong. Sidroe tanyoe jeuet, sarang tameuhonda jeuet. Dan zikir mampu menjaga orang yang berzikir untuk bermaksiat kepada Allah. Tanyoe kadang tateubiet seupôt, meuhonda, ujoe kheun ju ngon babah nyoe biu-biu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe na zikir bak babah tanyoe watée nyan, dak lewat aneuk inong gob, hana roh takalon, tapi meunyoe hana, taintat. Ho trok i. Geuh nyan. Na nyang meuselisih roh takalon, ai laén dak beuntuk i. Nyang geuh nyan. Tapi kalau zikir yang menghiasi lidah kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan lewat aneuk inong, hana takalon, la ilaha illallah. Tepat. Tepat. Tapi ingat cit, kalau tazikir ateueh honda nyan deh, dak jeuet bék teuga-teuga dah. Geuh nyan bék trok lam kawan ramé, dong, dong, hing, ma, da, da. Nyan idrop dah nyoe, ipasong. Geuh nyan ji, aneuk ladong, ladong, kadrop, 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 ka ikat nyan kadrop. Ikon lagée nyan ji. Tanyoe biasa-biasa mantong, biasa-biasa mantong. La ilaha illallah. Takeuneuk cok ata gob, ujoe meuratéb, oh, hana jadi. Teungoh tabuka umpung kaméng gob, keuneuk cok kaméng gob, jameun teuh. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Makin toe jaroe, la ilaha illallah. Hana jaga cok. Yakin kah nyoe? Nyang peutama, Allah geujaga hati tanyoe watée nyan, geujaga buet tanyoe. Nyang keudua, ka jaga ureuëng po kaméng. Nyang peutama hati nyan ka jaga awaknyan. Jadi nyoe, zikir mampu menjaga hati seseorang untuk bermaksiat kepada Allah. Tanyoe ibu, sekarang ada giléng asam tunti kan? Dah kena nampak pot. La ilaha illallah, la illallah, la illallah, la ilaha illallah. Dah kena nampak pot. Nyang kadang-kadang na sebahagian lakoe tanyoe sabe-sabe galak keu asam tunti. Turi asam tunti. Ha. Asam bahai asam tunti biôh mangat babah lôn pajoh baroe nyan, baroesa nyan, baroesa raya nyan cit ka peuet uroe nyan nyan teuh. Tanyoe na boh tunti apak tagiléng hék tanyoe. Tapéh sagoe nyoe, icén sagoe jih, tapéh sagoe jih, icén sagoe nyoe. Nyan keuh nyang tagiléng, tagiléng, tagiléng. Tanyoe kadang-kadang tapuput. Baroe nyoe, baroesa nyoe, baroesa raya nyoe tinggai peurangeue keuneuk maté, bohong punah. Daripada takheun nyoe. Kon gét, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kon jeuet. Trok aneuk tanyoe, "Peue mak?" "Boh tunti ayah kah." La ilaha illallah. Untuk sambai tu ayah. Paman namanya. Ada. Jadi, na faedah. Tanyoe ék u tacot u. Tacot u ngon reunong, tacot u, kan? U miyueb cot ngon reunong. Daripada meu-euh-euh tanyoe lagée tuan tu dah ék. Daripada lagée nyan, lam peue cit? La ilaha illallah. Boh urot, pahala meudeungoe. Keu nyan. Beuna jih. Tanyoe bak teungoh laôt, bang kadang tanyoe jak meupeurahô hana teuntée nyan umu tanyoe bak ujong idong bak teungoh laôt nyan. Bak ujong idong. Aléh tempo-tempo badai itu sampai gelombang meninggi ketika itu watée nyan. Bék watée-watée nyan mantong, cuba peubiasa. La ilaha illallah. Keuneuk tarék kawin, la ilaha illallah. Bék tateumeunak tanyoe geupak mé geutak raya. Teumeunak teuma na. Ka geujok raseuki teumeunak dah maka meunyek-nyek dah buet tau. Lagée nyan. Alhamdulillah ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Raseuki meuteumé, nyan teumé. Putôh nikmat. Hana ho keunan. Subhanallah. Hana hak lôn ya Allah. Aman tanyoe. Glah. Hana teuingat-ingat tanyoe deh. Nyoe hana putôh nyoe ka jadi. Meunyoe hana putôh bunoe, nyoe hana putôh, meunyoe hana putôh. Iji hana, meunyoe hana putôh cit putôh. Nyoe ingat nyoe beugét-gét takdir cit kana, nyoe putôh, hana meunyoe hana inan. Jeuet keu boh pikeran tanyoe meunyoe tapeugét meunyoe hana. Meunyoe teukeudi gabu nyang meunyoe hana putôh, meunyoe hana putôh, koh ju, hana putôh, cit meunyoe putôh, meunyoe putôh, cit putôh, cit ka putôh, berarti hana lé. Gét nyan jih. Lé pikeran nyoe. Bék lé andai-andai nyan bék lé na. Meunyoe na mantong andai-andai hana mangat buet na mangat baju. Meunyoe hana kujak, meunyoe hana kujak, padahai ureuëng chik tanyoe dilée ka geupeurunoe tanyoe, ka geupeurunoe tanyoe ingin kembali kepada takdir dan menerima takdir Allah. Ka geupeurunoe tanyoe dari jameun dilée. Cuba jak kalon. Peue mantong keujadian nyang teujadi bak tanyoe nyang geupeugét lé Allah untuk tanyoe, bandum tanyoe untông. Meunyoe kalon. Untông nyan soe peurunoe? Aneuk ureuëng Aceh bak babah untông. Soe peurunoe? Nek tanyoe dilée. Keupeue untông? Menerima takdir Allah. Gadôh kaméng dua neuk tinggai sineuk, untông tinggai sineuk. Dua neuk gadôh. Tutong rumoh abéh, untông seulamat keunoe. Rumoh kan? Kaméng saboh umpung, abéh ipeutôh, untông ikeubah umpung. Ikeubah umpung. Rubah honda patah, beukah honda cayée, untông hana patah sigang. Patah, untông hana maté. Maté, untông maté sigang, meunyoe udeb hana keu ureuëng lé cayée sigang. Untông. Kon nyoe nyang geupeurunoe lé nek tanyoe dilée. Untông. Lagée nyan cit watée putôh eungkôt, putôh untông, putôh nyoe hana ngon-ngon lôn yue. Terima takdir Allah agar tanyoe tak meupikiran. Tanyoe nyang hana geujok lakoe lé Allah Taala jeuet, berarti dari gadih tanyoe, dari dara tanyoe trok tuha. Untông. Lé untông na geujok lakoe lé Allah, si pulan iban meukawen cayée, muka beulaku lé lakoe. Nyang cayée muka na lakoe untông cit. Lôn untông, ya Allah, na lakoe dak cayée-cayée muka na lakoe. Untông. Nyoe menerima segala takdir Allah. Dan inilah yang kita pegang. Makanya adik-adik dan tuan bandum, pemuda yang lidahnya basah dengan zikir, hatinya terpaut dengan masjid, nyoe keunyoe pemuda yang Allah letakkan hilang dalam cahaya arasy. Ibu bapak tuan bandum, ketika sampai di sana, watée nyan keuh Nabi tanyoe bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Nabi bertemu dengan Allah, Nabi melihat Allah dengan mata kepala dan mata batinnya. Nyoe pendapat yang kuat mengatakan, Nabi tersujud sungkur di hadapan Allah, sujud Nabi di hadapan Allah. Nyoe ingat, bukon makna jih Nabi sujud di hadapan Allah, Allah nyan dikeue Nabi. Kalau Allah di depan Nabi, maka Allah ketika itu berarah. Kalau Allah berarah, ternafilah satu sifat bak Allah Taala, qiyamuhu binafsi. Allah bukan di depan Nabi ketika itu, tapi Nabi di depan Allah. Ingat nyoe beda. Cara peugah biôk mantong. Allah kon dikeue Nabi watée nyan, tapi Nabi watée nyan di hadapan Allah. Allah tak berarah. Allah kon dikeue, kon di likot. Allah kon di ineun, kon di wie. Allah kon di ateueh, kon di barôh. Allah kon lam alam, kon di luwa alam. Allah kon toe, kon jiôh. Allah nyoe ibu bapak tuan bandum, bukon, ai, pokok jih hana peureulée keu alam. Kon di ateueh angén, kon di ateueh bumoe. Mapak si Allah tunggu? Hana cocok pertanyaan pat bak Allah, karena Allah tak butuh kepada, sebab pertanyaan pat yang cocok untuk sesuatu yang butuh kepada tempat. Yang cocok pertanyaan pat untuk Allah, untuk sesuatu yang. Contoh, bungong pat peuduek, ikeue pentas, ikeue pentas nyan teumpat. Honda pat peudong, binéh jalan, binéh jalan teumpat. Sesuatu yang hak tanyong pat bak sesuatu yang butuh kepada tempat. Sementara Allah tak butuh kepada tempat. Hana butuh kepada tempat. Nah, gimana tanyong pat? Sebab sebelum adanya tempat, Allah itu sudah lebih dulu ada. Meunyoe tanyong lé gob, umpama jih, boh butuh, boh hana butuh, boh cocok, boh hana cocok, pat Allah? Tinggai tajaweueb, Allah meliputi sekalian alam. Na Allah, na. Peue bukti na Allah? Na alam. Hana mungkin teudong saboh rumoh meunyoe hana ureuëng peugöt. Oh, berarti alam Allah tukang peugöt, soe jih peugöt, ayah ka peugöt. Nyan ya ka. Nyang keu dak tunggu, nyan gata tunggu. Tauhid, akidah tak boleh tawar-tawar. Nah. Beupanyang cerita nyoe, ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geupeuwajéb keu seumayang bak Nabi watée nyan 50 watée. Nabi kemudian geutron bak langét nyang keunam, nyang keutujoh, langét nyang keunam meurumpok ngon Nabi Musa. Akhirnya Nabi Musa ketika itu, bak watée nyan geukheun lé Nabi Musa, "Muhammad, meunyoe 50 watée Muhammad, minta kurang ya Rasulullah. Allah Maha Rahman dan Maha Rahim. Meunyoe 50 watée hai ipeubuet lé umat gata ya Muhammad, meunyoe keu leubeh Muhammad, lôn akui leubeh that gata ketimbang lôn tuan. Tapi di bidang memimpin umat ya Muhammad, awai that lôn pimpin umat dibandingkan gata ya Rasulullah. Meunyoe 50 watée Muhammad, hai ipeubuet lé umat gata, umat lôn mantong raya-raya panyang. Saboh watée le nyang meutapi-tapi. Na ramé nyang hana peubuet, nyoe 50 watée Muhammad. Kalau dia taat kepada Allah, hancur keluarganya. Kalau ipeutimang keluarga, hancur tentang ibadahnya kepada Allah. 50 watée, meunyoe keureuja meulaôt, gohlom taék lam bot ka ya dalam. Ék lam bot ya dalam. Meunyoe tapeutimang sumbayang, jih breuh hana di rumoh, aneuk lahé laju-laju. Mah ureueng ilap inong nyoe. Umat sumbayang ah. Dudoe peue? Kalau dia taat kepada Allah, maka hancur keluarganya. Minta kurang Muhammad. Nyoe keuh nyoe sosok pemimpin yang menjadi figur bagi pemimpin yang lain. Walaupun beliau yang paling mulia, beliau yang paling disegani, beliau yang paling dekat dengan Allah, namun beliau ketika itu mendengar saran daripada orang lain. Kon pemimpin nyang saran jinoe nyang beutôi. Ata gob han tem deungoe. Nyoe pemimpin lagèe nyoe. Meunyoe na gob peugah bèk lagèe nyan bang, nyoe bèk meubagi lé-lé dah bang, bang, laén dah, nyoe, hana ita bang, patin biuk keu nyan. Bang, nyoe gampông tanyoe peureulèe nyoe biuk bang, tulông gampông tanyoe ramé bang, nyoe nyang tukang piléh bang, nyoe di gampông tanyoe. Ka deungoe nyan lagèe nyan. Gini aja, emang pike-pike jih ju. Jah na lheueh biuk gini. Ijah tai kanan, tong kamoe gampông hana peureulèe péng awak nyoe, péng kamoe tong awak nyoe peuteubiet nyan tu. Hana peureulèe péng kamoe, bang, nyoe peue? Péng awak nyoe bloe moto. Peugét rumoh awak nyoe. Kalau na péng kamoe kan tuan peuteubiet, nyan dong sabab kamoe hana jalan peuteubiet. Nyan dong teken, habéh. Hana bisa teken-teken dong teungku, hana bisa teken-teken, ka keuh berarti bèk lé. Bèk, ék nan dong. Nya. Jadi maknanya seorang pemimpin yang mendengar nasihat atau mendengar instruksi daripada nyang na walaupun di bawah nyan dideungoe apabila itu yang terbaik, maka nyoe ciri pemimpin yang bijak adanya. Nabi balek. Balek bak Allah Taala, kemudian lakée kureueng sembilan kali bolak-balik, akhirnya tinggai keu limong watée seumayang, turunlah Nabi ke dunia, seuwajéb keu seumayang watée nyan nyang pertama bak Nabi dan bak umat Nabi, pertama seumayang zuhur. Seumayang luhur nyang phon wajéb. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe abang, kakak, ibu, seumayang bèk awak nyoe tinggai. Dak tatinggai dak seumayang jinoe kakak tuan ban bandum. Tatinggai seumayang jinoe, nyang singoh akan tapeutanggung jaweueb cit seumayang nyan di hadapan Allah. Sadar tanyoe watée tuha, nyang nyoe wajéb takada cit seumayang. Sigohlom na, seumantong na masa tanyoe, seumantong na watée tanyoe adé, seumantong sehat tanyoe, na watée seumayang bèk tatinggai. Seumayang ju, keureuja tapeubuet, seumayang bèk tatinggai. Sabab pakon? Nyang tatinggai jinoe nyan seulaén daripada desya wajéb cit tapeubuet singoh. Meunyoe ka desya mantong hana wajéb peubuet nyan laén. Lagèe-lagèe amphon nyoe singoh, nyang nyoe wajéb cit peubuet. Meunyoe hana tapeubuet, geupeutanggung jaweueb cit di hadapan Allah. Nyoe peukara nyoe. Teungoh na keuseumpatan jinoe peubuet, sesibuk apapun kalian, sebanyak apapun urusan kalian, seule apapun kadang-kadang keureuja tanyoe lam gampông, seumayang bèk awak nyoe tinggai. Seumayang. Seumayang nyoe kon untuk gob laén, untuk tanyoe cit. Seumayang, bang. Nyoe adék-adék nyang muda-muda, dek, berkah usia kalian, berkah rezeki kalian apabila kalian mau sholat. Seumayang tanyoe, dek, bèk awak nyoe tinggai. Meunyoe yoh muda mantong ék awak nyoe, ék awak nyoe peuteun untuk seumayang. Insya Allah, ketika kalian sudah menikah nanti, akan sulit bagi kalian untuk meninggalkan salat itu sendiri. Pakon? Karena ka malakah seumayang nyan ngon tanyoe. Makanya adék-adék nyang muda-muda, bèk pike tanyoe ka tuha teungoh maté gohlom teuntèe. Padit ramé ngon-ngon tanyoe nyang sibaya-baya ngon tanyoe sekarang telah kembali kepada Allah. Bagaimana keadaan mereka sekarang yang di mana mereka meninggalkan salat dari dulunya? Han geuteuingat tanyoe, tanyoe lagèe boh u bungong lurôh, boh leupieng rhot, boh u muda jatuh, walaupun saboh-saboh tetap na rhot. Kemudian boh u pateun rhot, nyang riek hana payah tanyong. Cit pasti rhot. Man trép hana trép, mungkin nyang meusangkot bak peuleupeu agak trép bacut. Nyan toh, nyang rhot ka pasti, tetap mati akan menanti kita. Bang abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah. Padit ramé syedara tanyoe jinoe nyang ka geujok keucok keukuatan lé Allah Taala, yang sudah stroke di rumah sekarang. Menyesal mereka meninggalkan salat. Sekarang mereka ingin salat, tenaga tak ada. Jinoe awak nyoe keuneuk peubuet taat, sementara keukuatan hana lé. Maka menyesai. Maka adék-adék, bang-abang, bu-ibu, malam nyoe tanyoe mantong geujok keuseumpatan lé Allah Taala lam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe. Bèk awak nyoe tinggai keuwajiban. Saboh mantong malam nyoe, momen memperingati Isra Mi'raj. Seumayang bèk awak nyoe tinggai. Nyang laén awak nyoe patéh han keu. Seumayang bèk awak nyoe tinggai. Ka jeuet nyan, saboh mantong. Tanom ngon até tanyoe. Niet ngon até tanyoe, "Ya Allah, suboh untuk kumulai seumayang." Teulat tabeudôh, kada aju. Leuhô teungoh beungoh, seumayang tanyoe. Adak meukarat, paksa. Nyan jih. Bèk tabeunteuk-beunteuk. Nyoe, ya Allah, Tuhanku, karena ka lagèe nyoe peugah lé Teungku malam nyan, lôn kupeuphon seumayang. Tapi nyang cocok kupeuphon singoh, uroe Jumaat nyang paih singoh. Nyoe uroe Jumaat, nyoe uroe beureukat, ratai uroe nyan paleng paih tapeuphon. Bèk, bah. Hana peue bang tunda, sabab umu tanyoe gohlom teuntèe trok uroe Jumaat, bah. Sabab pakon? Meunyoe ka trok uroe Jumaat singoh, na lom sibuk laén. Ram karak-karak tanyoe bak meuseujid kadang na jamé, hana paih Jumaat nyoe, Jumaat ukeue. Jumaat ukeue lagèe nyan cit, hana paih Jumaat nyoe, Jumaat ukeue, nyang paih lam puasa tapeuphon singoh. Ujong keudeh. Maka oleh karena demikian, usia kita belum tentu sampai pada Jumaat ukeue. Dak jeuet, meunyoe suboh teuingat, suboh ju tapeumulai. Umpama teungoh malam teuingat, kada ju seumayang, seumayang Isya ju tanyoe ilèe. Woe inoe mantong na Isya, seumayang Isya ju tanyoe, suboh, luhô, makai. Di ketika tapaksa tuboh tanyoe seumayang, ketika ka sabe-sabe tapaksa tuboh tanyoe seumayang, saboh masa teungoh bang, seumayang nyang akan dipaksa tuboh tanyoe untuk seumayang. Kon tanyoe lé paksa tuboh nyoe seumayang. Seumayang nyan akan meumaksa tuboh kita untuk melakukan salat. Nyoe keuh nyoe makna seumayang ka malakah ngon tanyoe. Lagée tanyoe malakah ngon rukok, geuleuh bu, hana piep rukok, hana mangat babah tanyoe. Pakon? Karena rukok bak tanyoe yue piep jih bak tanyoe. Kon tanyoe keuneuk piep rukok, rukok yue piep jih bak tanyoe. Nyoe lôn piep laju, nyoe lôn piep laju itu ni. Gét nyan. Abang, bapak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi,